viimasel ajal on jah palgad nii suureks, et kui sa võidad mingi turniiri, siis see on siuke mõnus boonus, aga noh. Ühesõnaga, vend sai praegu mingi $80,000 ja see on siuke hea boonus. Jumal suva. I need all the wins, yeah. Ain't no else, I gotta get it, no call to quits, yeah. Gotta keep on moving, no matter how hard it gets, yeah. Better move out the way, cause I'm coming with harder hits. My head is as hard as a brick, but I'm harder than all of this. You better move, you might get knocked out. Mis siin toimub? Episood number 13. Meil on täna üks liige juures ja ma ütlen kohe, ta ei ole külaline. Ta on üks meist. Ta on semikülaline vist. No pika ajalooga mees ikkagi. Sa oled nagu selles impulsivis, vaata see George vaatas ikka. Käin sisse veel vaata. Vahepeal on närvi, lähen ära. See oli nagu that's what she said lause jälle. Käib sisse välja. Ja vahepeal on närvi. Ühesõnaga Mihkel Ustav istub meil kõrval. Võib-olla on kuskil feiminud ka või? Natuke võib-olla oled. Natukene. Ta käis üks päev käis Barbit avamas. Sa oled kade. Mul oma Barbit. Tegelikult on aus. Tegelikult on aus. Mõtlesin oma Barbina. No, jah. Tegelikult on äge. A müüki läinud? Ei läinud või? See on nagu mingi... Ma ei tohiks öelda seda, siis kõik arvavad läksid. See on nagu põhimõtteliselt long term investment. See, kes saab, see on nagu siuke harukordne... Ei, see on pigem lihtsalt unikaalne sulle ja jääb endale. Meie kuulaja kindlasti... Aga reisib igale poole selles suhtes, et küll kõik saavad osa sellest, ma arvan. On või? Päris lahe. Tegelikult meie kuulan mingit, kes Mihkel Ustav on. Vasta inimestele. Mihkel Ustav on meie sõber, ei ole midagi teha. Eelkõige meie sõber. Robiniga on meil pikem aru ka veel. Mis asja? Robiniga mõned aastad... Isegi varem või? Jah, gümnaasiumis ka. No me ei olnud samal ajal. Jalkas olime kõua. Ja siis... Nüüd ta on siin külalise eksperdina meil kohal. Ta ongi vaata, ta nagu stuudio tehakse, siis tema on see ekspert, kes tuuakse kohale vaata. Nüüd tuleb Mihkel Ustav. Ja miks me Barbidest rääkisime, siis võib-olla su tüdruksõber on natuke kuulsam kui sina. Võib-olla natuke. Tsipakene võib-olla. Natuke edukam. Ma ei tahaks niimoodi öelda, aga... Natuke kuulsam, natuke edukam ka veel. Andrei. Mihkel on ühesõnaga oma elukaaslase treener eelkõige. Ja siis on alles mees. Need rollid on täiesti... Jaa, ma räägin erinevad. Me räägime Keili Silverust. Jah. Ühesõnaga, sõbrad, miks on Mihkel Ustav külalise eksperdina siin? Ja me oleme siuke semi-hakkajad eksperdid. Me on väga eriline episood. Oleme midagi teha. Ja Andrei, ma saan aru, et see mäng, eelkõige millest me rääkima hakkame. Me võib-olla mainisime seda eelmine episood. Ja sa ütlesid, et Mihkel on selles nagu meist parem. Ta on parem. No tegelikult me ei tea seda. Ei no vaata, Robin, sa tead, et kui mina midagi ütlen selles mõttes, et kui keegi on minust parem, siis ma ütlen seda harva, aga ma ütlen seda, siis nagu nii peab olema. Sa tead isegi, vahepeal on siuke, et kui keegi on minust päriselt parem, siis ma ütlen, et trasad ikka trash. Ja sõnaus, ma olen nõus. Aga eks siis, kui see vend, kui sa ütled, et ta on parem, siis ta tähendab seda, et ta on ikkagi mäekõrguselt parem. Üldiselt siis ikkagi... Ma arvan, ta on... Miks sa arvad niimoodi? No ta ütles niimoodi, siis ma usun nagu, et sa oled lihtsalt päris hea. Nüüd me räägime CS-ist. Aga siin, kui Mikko on meist parem, või tähendab, kui Mikko on minust parem ja mina olen sinust parem, siis meil on tegelikult üks mees täna siin ka, kes on Mikust... Valgusaastate kaugusel. No ma isegi ei tea, kus nagu mitme miljoni rängiga eespool. Liigi kaugel, ei saa kätte mitte kunagi. See võib nagu, kui me ilmselt jääkski siia nagu arutama, et kui kaugel sa oled, aga kõikide noorte poiste või tüdrukute, kes mängivad sellist mängu nagu on CSGO, nende kõikide eeskuju võiks nii öelda. Eestlaste iidol. Eestlaste iidol, noorte poiste, noorte tüdrukute, meeste ja naiste eeskuju ja keegi muu kui Robin Kool, a.k.a. Rops. Legend on kohale jõudnud. On saabunud. Me eelmine kord mainisime, et Rops siis tuleb ja ta tuligi. Ma tegelikult ma ütlen, ma tunnistan ausalt teile sõbra, ma nagu eelmine kord käppisin teile. Sellest, et ma ei arvanud, et ta nii kiiresti kui samal nädal, kui me tegime selle, äkki tuleb kohale ka vaata. Aga kuidagi me saime sätitud niimoodi, et sa homme lendad Tallasesse siis, jah?
esiteks jah, ma jõudsin ja homme on plaan minna Tallasesse jah, kus on meie järgmine turniir. Ja siis me kuidagi sättisime, et ma küsin, pani story, et mingi, ma olen, mis sul tõmmati mingi tarkusammas välja või? No see oligi nii, et meil on kalender on nii tihe ja värk-särki, et päev hiljem majorit paningi kirja, et tõmbab tarkusamba välja ja muud võimalust ei ole. Ta ütles kohe, vaata, et kuule, et arstid, mul on siin pühapäeval major, ma võidan selle ära, siis ma tulen esmaspäeval. Lihtne oli. See ongi see, et sa nagu saad mõelda nagu ka mingid täiesti random asjade peale. No loodame, et hammas ei valutanud seal majori ajal, aga et sa nagu panid ikkagi nagu päev enne majorit panid ennast hambaarstide kirja, nii et seega nagu läks majori võitma. Tegelikult see võiks ju takistada mängimist ka mingil määral või? Või no rääkimist selles suhtes ikkagi. No ma arvan, esimesed päevad küll, aga nüüd meil oli veits aega, nüüd nädal aega oli majori ja Tallase vahel. See on võib-olla hea, et kuidas lennukis sellega läheb, et seal on see õhurõhk, vaata muud. Võib nussida reaalselt. Siis on räägid valud võib-olla, ma loodan, et ei ole. Aga ei, praegu on kõik tiim, jah. Ja no sõbrad, kui te mõtlete, et selles mõttes, et sellist meest siia on nagu kerge saada, siis ärge muretsege. See ei ole väga kerge. Aga Andreil muidugi ju, te olete ju samast kohast pärit. Meil on ilmselgelt personal connectionid. No. Ja siis käivadki asjad palju lihtsamalt. No. Ma vaatasin, kui ma podcastiks preppisin, siis Robin tegelikult on see, et siin ma istun millegi pärast 2 Robini vahel, nii et siin läheb nagu raskust. Aga ühesõnaga ma ütlen täna siis sellele Robinile ütlen Rops, nii et teisele ütlen Robin. Ühesõnaga Rops on, kui ma vaatasin Ropsi kohta mingit asju videoid, siis ta ühes Faceit videos ütles, et Jõgeva, it's a really small place, around 5,000 people. Everybody knows each other ja nii lihtne ongi. Ja Rops, teate, mis meid veel sööb? Rops on mu ema patsient. Vahepeal ma olen kuulnud lugusid, kuidas kui sinu ema läheb siis minu juurde. Nagu me eelmine episood rääkisime, et siis Valentina ei räägi kunagi arsti saladusi veel, mis on nagu true. Aga ta räägib alati, kui näiteks Robsi ema tuleb, siis ta mingi, et no me kiitles oma vahel, kui tublid pojad. Ma isegi midagi arvasin, et midagi sellist võib olla. Minu poeg teeb seda ja minu poeg on ka. Minu poeg on kõvem kui sinu poeg. Aga ühesõnaga me oleme Robsiga Jõgevalt pärit. Kuna sa viimati käisid? Sa oled ju praegu Jõgeval. Jaa, ma siiamaani olen Jõgeval ja plaan on ikkagi Tallinnasse kolida, et koht on ostetud ja järgmine aasta ma arvan. Miks sa ikka veel Jõgeval elad? No ikka kalendri pärast peamiselt, et iga kuu on vaja kuskile minna ja siis on nagu veits keeruline nagu liigutada ennast ja selle stressi pärast, et ei taha lihtsalt. Ja siis on olnud elu mugav, selles mõttes rongilinna läbi Jõgeva, et see on ülilihtne. Me oleme ikka, ma arvan, väga palju rongis aega võtnud. Väga palju sõitnud. Maakad? Ei, see on ma olin koolis kogu aeg rongiga. Siin edasi-tagasi. Ühesõnaga, sa praegu tulid siis meile siia Jõgevalt ka. Just nimelt, jah. Kuidas siis, tegelikult alustaks sellest, et me teeme kohe suurema õnnitluse ka. Pühapäeval siis me tegelikult veits mainisime. Me räuskasime siin podcasti. Me ei rausanud, me vaatasime laivi. Ja siis me tegime pärast seda tegime podcasti, siis me olime mingi et Rops võitis majori ja Rops võitis majori, teeme suure aplausi. Suur aplaus. See tundub asi, mida mina mitte kunagi ei võidaks. No ma arvan, see on võib-olla suht tõenäoline. Aga kuidas ma saan oma oskusi näidata, kui ma ei saa sellest rängist edasi, kus ma pean nende vendadega mängima koos, kes karjuvad rush B nagu, ja siis on täristavad taevast vaata lihtsalt, nad ei saa mitte midagi aru. Tead, mis kõige õigem on? Me mängime alati mingisugusest mingi veidraid, mingi matchmaking asju. Siis praegu tead, mis CS-is on? Võib-olla ta teab, aga ma ei tea. Ma nagu, kui siuke casual mängija, siis alati sa lähed nagu sinna kuskile serverisse ja siis kirjutad Slava Ukraini. Siis kõik venelased hakkad solvama siin negi. See on nahkud, bled! Kui nahku Slava Ukraini, bled? See on klassik. Kõikidel on Z-tähed, see on jumala okei. Ma panen kõikidele report ka. Nii pohku. No vaata, saad aru, tegelikult on see, et sõbrad, siin kindlasti on vaatajaid, kes mõtlevad, et mis mees Rops on ja siis tegelikult võib-olla aluseks küsiks sissejuhatuseks, et Robin, kui üks Robin teisele Robinile. Võib-olla lihtsalt alustuseks kõikidele vaatajatele ka, et mis mäng see on, mida sa mängid
ja kuidas nagu see sai reaalselt su igapäevatööks? See on väga, sorry, see on väga see on basic, aga see peab olema. Väga selline, ma tean, sa oled väga palju sellistes kohtades käinud, kus sellist küsimust küsitakse, see on selline veits ringvaade type beat küsimus, aga lihtsalt. Järgmisena ma ei küsi seda, et kuule, et kas e-sportlased paksud ei peaks olema. Aga seda ma ei küsi. Aga või tulen sa küsida. Miks sa rasvunud ole? Miks sa ei ole? Sa nagu trenni nagu üldse ei tee või? Okei, sorry, ühesõnaga lihtsalt ütle kõikidele kuulajatele, kes siis siin võib-olla ei tea sellest mängust mitte midagi ja mõtlevad, et kes see vend üldse on. Mis asi on CSGO? CSGO, siis on Counter-Strike on ju. See on juba üle 20 aasta vana arvutimäng. Esimeses isikus tulistamismäng, piu-piu on ju. Ja mina, kui ma olin esimeses klassis, siis ma esimest korda hakkasin mängima. Esimeses klassis juba? Esimeses klassis, jah. Siis sa peksid juba 1.6. Just. See oli 1,5 äkki siis juba. Alles. Siis oli ikka 1,6 juba. Ma nii vana õnneks ei ole, tiimikaasalt ma nii on, Carrigan ja nii edasi. Aga siis kui tuli CSGO välja, siis esialgu ma isegi ei teadnud, et siuke mäng on. Et ma alustasin suht hiljalt CSGO-d. Aga 1.6 ma hästi kaua mänginud ja CSGO-ga ma alustasin kuskil 2016, 2015. Ja tuli välja, et ma sõpradest suht palju parem ja hakkasin hästi tõsisemalt võtma. Päris ausalt avastada asja, ma olen sõpradest nii palju parem. Kuidas seda nagu avastad, mängid nende koos ja vaatad, lihtsalt notid kõik ära ja on kõik või? Kõik on ketas su peale? Jah, lihtsalt pinget ei paku üks hetkel on. Aga see ei ole nagu vastupidi mugav sulle või? Et sa mängid nagu nõrgematega, sa nagu saad nii-öelda särada? No sõprade seltkonnas ikka jah, aga siis tahad nagu seda, tahad midagi veel vaata. Aga kuidas see käib siis ühesõnaga, et okei, ma saan aru, et mul on oskused, mul on mingisugune anne teist olla paremene. Aga kuidas see protsess edasi näeb, et okei, ma näen, et mul on see anne olemas, ma tahan edasi liikuda, kuidas see nagu välja näeb? Mis see loogiline jätk need asjad on? No see siis on raske, kui sa nüüd nagu spordiga võrdled, sul on nagu sul lähed nagu samm maal, vaata, lähed mingi kuskil klubist edasi klubisse niimoodi, et sa lähed trepist kõrgemale. Aga see siis on see keerulisem jah, et minust siis nii-öelda sai nagu üle superstar, et see siis meil oli siuke süsteem nagu Faceitis oli meil siuke matchmaking süsteem, nagu CS siis on, et suvalised mängijad saavad suvaliselt kokku, aga see oli nagu siis profide vahel. Et ala mingi Ronaldo ja Messi vaata mängid koos. Kes ütles just, et on Ronaldo? Reaalselt vist ütles välja. See on väga tõsine. Olgu. Aga jah, siis seal oli siuke kvalifitseerimisvõimalus ja mul oli suht palju õnne, et ma sain sealt edasi ja et sinna et need profidega üksteise vastu mängida ja sa pidid sinna ka nagu kuidagi mingi läbi millegi kvalifitseeruma. Jah, seal oligi otsane siis kvalifitseerumine ja... Kellega sa kvalifitseerusid või nagu? No kõik suhted omasugused mängijad, kes tahavad nagu siis seal süsteemis mängida ja siis need vennad pandi kõik kokku ja siis kuidagi nagu mingi punktisüsteem oli ja võeti siis nii-öelda kes kõige rohkem võitis on ja. Ja seal oli palju õnne mängus, et mul oli ka palju õnne ja see ei olnud nagu ma ei saanud esimese korraga, et see võttis ka mul kuskil aasta aega, et ma sealt lõpuks edasi sain. Ja see on ka omaette lugu, et kui ma sinna lõpuks sain, siis enamus arvas, et ma olin cheater, ma ei olnud legit. Sa mõtlesid, et ta oli nagu mina siis. Panid selle HS selle peale. VH peale. Sa oled siis Finnek. Pani hopid mappi ringi. Aga reaalselt oligi vist, ma lugesin ka, et isegi Simple oli kuskil öelnud mingis videos, et come on Rops, et stop cheating mingi siukene. Ja nüüd sai niimoodi. Sai lihtsalt simple, get fucked. Aga mis ma tahtsin? Mul on küsimus kiirelt veel. Kui tihti sellised, sa pead kvalifitseeruma, et nende, kes tahavad saada profiksena, et need omavahel siis mängivad ja siis ütlesid, et sul läks terve aasta. Kui tihti neid siukseid asju nagu, või kämpe nagu tehakse siis? See on põhimõtteliselt iga kuu, et see süsteem, millega ma sain, et see siiamaani kestab edasi ja on ka teisi minusugused talente sealt nüüd välja tulnud, et ma olin nagu siuke suht esimesi suuremaid selliseid nagu success storiesi sealt, et
minuga see suht sai alguse. Aga kui sa kvalifitseerusid sinna, mis nagu edasi sai siis? Kelle vastu seal mängisid, kuidas seal nagu asi edasi läks? No? Ja kuidas sul läks ka seal muidugi, et seda ka? Jaa, et see oli siis Faceitis ja see oligi siis matchmaking süsteem profide vahel, 5 versus 5. Ma olin ühes tiimis, vastu olid mingid prood, minu tiimis olid prood ja siis nagu hakatigi nagu mind märkama, et tehti mingid kõlakaid jutte, et see tiim peaks mu üles korjama, ja kuna oli veel see teema, et arvati, et ma olin cheater, siis Faceit siis see, kes seda süsteemi korraldas, et see actually lennutas mind siis enda kontorisse Londonisse. Reaalselt või? Äkki läks ka Londonisse kohale. Sa pidid tõestama siis, et sa ei ole cheater või? Põhimõtteliselt jah. Ja kuidas see välja nagu nägi? Tulid nende kontorisse, nad panid sind arvuti taha istuma ja poiss mängi või? Enam-vähem jah, et põhimõtteliselt enne seda küsisid ka, et nagu mis siirt ma kasutan, mis nii edasi, vaata, et ma enda asju ei tohi kasutada, et kõik peavad olema nende poolt. Ja samamoodi mängisin sealt ja teistmoodi midagi ei olnud, et poiss oli puhas. Ikka oli clean, jah? Ja mis nad siis ütlesid, no? Sa oled tubli poiss või? No muidugi jah, paljud prood nagu siiamaani kahetsevad, et niimoodi minu kohta öeldi, et mõned olid isegi nagu natuke salty, vaata, et see päris kes nagu... Kes salty oli nagu? Ei, ma ei hakka nimesin. Ütle kohe. Ütle ära reaalselt. Aga kõik kahetsevad seda ja tegelikult nagu sellest hetkest saati nagu väga enam nii hullult ei mõnitlata nagu minusugused talente, kes nagu tulevadki üleöö, nagu mitte keegi ei tea teda. Ja siis põhimõtteliselt nüüd on nagu see teekond on natuke lihtsam minusugust jaoks. Nüüd sa oled nende seas nagu tädi juba. Venad on alguses cheater, siis on tädi. Endale sul on nagu tegelikult suht okei confidence boost ka, kui niimoodi öeldakse või? No kindlasti. Tegelikult esialgu see oli natuke raske, sest et oli mängijaid, nagu, kelle vastu nagu ma mängisin siis nad ütlesid, et ma olen cheater, et pisake sa end minema siit, ja need olid need samad vennad, keda ma nagu austasid. Kes mind inspireerisid ja keda ma nagu kes need siis inspireerisid just nagu too aeg? Jälle ma ei hakka pigem nimesin. No ma arvan, üks simple ikka. Tegelikult see konkreetne see klipp, ma arvan, mis sa nägid Simplist, ta ütles seda kindlasti naljaga, et ta ei ole siuke vend. Aga seal oli nagu siuksed tõsised vendi, kes nagu ei olnud rõõmsad selle pärast, et mina seal olin. Ja see natuke tegi selle raskeks, et nüüd ma jõudsin nagu sellisesse paika, kus mul on võimalus nende vastu mängida ja nad ei taha mind, vaata, et see oli natuke raske vahepeal. Kas, vaata, sa ütlesid, kui me rääkisime sellest kvalifikatsioonis seal ja nii edasi, sa ütlesid, et sul oli õnne. Mis see tähendab, et sul oli õnne, et mis koordidega sa väljusid või kuidas see läks? CS on selles mõttes tiimimäng, et see on 5-5 ja siis sa ei saa nagu üksi mängu võita, vaata. Selles mõttes on õnne, et nagu sul peab olema kogu aeg meeskond, kes siis selle mängu võidab. Et seal oligi nii, et sa pead mingi 10 mängu järjest võitma ja see ongi nagu see õnne koht. See on nagu päris ennast. Aga kes need hindajad on seal siis? Et mingid, ma ei tea, sul on tiimikaaslased, te võidate koos 10 mängu enne, sama tiimiga. Siis sind võetakse, aga see vend, kes teisel kohal selle öeldakse, et tule davai, adjö või? No seal väga ei olnud sugust olukorda, et 2 venda olid 10 mängu järjest. Et see pigem oligi nii, et seal olid siis kõik sama tasemega mängijad nagu mina ja siis oli nagu kaptenite süsteem, et nagu üks valib ühe mängija, teise ja nii edasi, kuni on 5-5 ja siis hakkab mäng pihta, et kogu aeg tulid ikkagi nagu erinevad satsid ja siis seal oligi jälle nagu õnne koht, et kas sul oli hea sats või olnud. Aga võib-olla räägid natuke sellest, tegelikult ju mängijatel on täiesti tipptasemel mängijatel rollid ju, et kes on, ma ei tea, opener, kes mis iganes flanker on ju, et kuidas sa nagu paned 5 inimest kokku, kelle tegelikult on võib-olla main rollid on hoopis teistsugused või sarnased just. Kuidas sa nagu selle klappima saad, et see on ka adapteerumine selles suhtes? Tipptasemel on kindlasti need rollid väga eristatud, aga seal kvalifitseerimise ajal, seal olidki nagu sa natuke proovisid seda rolli asja nagu eristada, aga tegelikult nagu sa lõpuks saad ikka mingi supi kokku, et ega see väga nagu mingit meeskonda mingi meeskond oli sarnane ja
kõik proovivad lihtsalt kõike teha, et see oligi pidid lihtsalt nagu hakkama saama. Aga kas seal on ka siis mingi siuke asi, et justkui nagu sa oled nagu üks tiim, aga kõik tahavad vaata nagu särada või iga vend tahab kille saada, iga vend tahab nagu, et sa nagu võistled lõpuks ka iseenda nagu tiimikaaslaste vastu? Sõltub nagu mängijast seal, ma arvan, et kindlasti see on siuke koht, et võib-olla sul ongi siuke vend tiimis, kes tahab kogu aeg mingi staari positsioonis olla, aga tal tule see välja ja siis ta lõpuks nagu kaotab selle mängu teie meeskonna jaoks ja siis jälle jah, see õnne koht nagu, et kõige parem olid ikkagi need, kes olidki nagu team player'id ja tahtsid ikkagi nagu lõpuks meeskonnana võita. Minu lemmikud on need, kes ülitoksikud on, kes hakkab räuskama kohe su peale. Jaa, see need on ausad, mu lemmikud on ka need. Ma olen ise üks on neist. Blue, nice. You are very good player. Kirjutad lõppu, idioot. Aga nüüd tagasi selle Faceit juurde tulla, see, kui sa sinna kvalifikatsioonist nagu edasi said, mis vanusest me räägime, mis see oli umbes? Siis ma olin 10. klassis ja see oli siis 17 olin. Okei, aga kui me nüüd, sa olid noor, sa olid alaealine, käisid koolis. See ju ei selles mõttes, et see võtab väga palju aega ju üldse, et mängida, olla selles hea, harjutada kogu aeg ja samal ajal nagu koolis ka edukalt hakkama saada. Kuidas sa omavahel need kombineerisid? See on tõesti üks raskemaid asju, mis ma olen elus proovinud, et esialgu siis ma liitusin maasportsiga ja vanasti oligi nii, et harjutamine siis nagu tiimiga toimus suht õhtul, vaata, et peale kooli sain teha ja siis käisingi koolis tavaliselt, tulen koju kuskil mingi 4-10 harjutamine, et siis nagu 8-8 põhimõtteliselt on tööpäev on ja see oli väga kurnav, et loomulikult ma koolis olin ka siuke väga viisakas ja väga viiks, et ma õppisin viitele ja siiamaani õpetajad, ma arvan, natuke neil on kahju, et ma tulin koolist ära lõpuks, sest et ma esimese aasta ma proovisin seda ja ma olin siis 10. ja 11. kuskil seal vahepeal hakkasin pihta. Oligi nii, et tegin oma töid, kontrolltöid asju, siis käisin turniiril kuskil välismaal, ma ei tea, mis iganes riigis, USA-s nii edasi. Siis tulin jälle kooli, jälle turniirile ja vahepeal üritasin kogu aeg oma asju ajada rea peale. Ja see oli väga raske ja ma tegin seda nagu ikkagi une arvelt, et ma sain üsna vähe magada sel perioodil. Ja siis üks hetk meil hakkas tiimiga paremini minema, me olime Mausiga kuskil teisel kohal, võib-olla edetabelis ja me hakkasime uusi lepinguid tegema ja finantsseisukavalt nagu asi läks paremaks. Ja siis tuligi siuke pöörde koht, et nagu, et ma lõpetan nüüd selle aasta ära 11. klassi, et kas ma tulen koolist välja. Ja ma ütlesin seda koolile, et ma arvan, et ma tulen ära. Kool muidugi arvas, et ära mine, proovime viimase aasta 2 aasta peale. Tahame veel sind ära kasutada. Ja et kool nagu hoidis mind hästi pikalt kinni, et ma olin ikkagi nagu nende imelaps nii-öelda. Ja pidin selle viimase aasta 2 aasta peal tegema, aga ma oma nägu ikkagi tagasi näidanud ja sinna see jäi. Sa lihtsalt canceldasid Jõgeva gümnaasiumi ära või? Kahjuks küll, jah. Oota, ühesõnaga sa pidid siis 12 tegema 2 aasta peale? Ja see oli plaan, jah. Ja õpetajad tahtsid, et ma lõpetaks kuldmedaliga ja kõik see kompott. Aga jah, hakkas nii hästi minema, et pluss veel see, et ma tegin seda aasta aega ja siis nagu ma aasta aega tegin seda ainult turniire ja siis ma ainult koolis ei käinud. Ja siis nagu võrreldes seda ja seda, siis see oli nagu kohe oli otsast tehtud, nagu ma ei lähe tagasi. No see ongi lõpuks, kui sa nagu mingis asjad saad nii edukaks, et sa näed, et see asi lihtsalt, see ei anna mitte kuidagi sulle mitte midagi juurde. Seda ma nüüd ei tea. Ei, ma mõtlen, et nagu just nagu mina tõstan käed üles nagu Ropsi puhul, ma ütlen, et just see, et ta oli juba oma vanuse kohta nii edukas, kõik oli safe ja sul on nagu, praegu juba ka asi nagu kestab edasi. Ehk siis nagu see, et nüüd ta koolist ära tuli. See andis selle järgmise boost'i ilmselt nagu järgmise levelile. Sest ta saab keskenduda, sa said lebolt ju keskenduda just ainult sellele, mis sa praegu teed. See ei ole see, et sul mingi
et okei, võib-olla sul on nagu savi on, aga ikkagi sul mingid vennad nagu hingavad sulle kuklasse, et kuule, kas selle kodutöö tegid ära ikka? Nagu selles samal ajal täristad sellele Majorile. Ja õps, oota, kui ma lasen Simple Edge otti praegu. Nagu bro, nii nagu sa ei saa neid asju kokku panna. Selles mõttes, et kui te nagu kooli saate lõpetada, siis lõpetage. See on nagu väga oluline. Aga lihtsalt ma arvan nagu Robsi seisukohalt ja Robsi olukorras, see oli täiesti loogine valik ja ma sõrru nagu tahaksin vabalt tegelikult, nagu sa ütlesid, tahaksin vabalt varem isegi nagu seda teha. Aga lõpuks on nagu see, et kõik omal ajal, kõik tuli või läks nii, kui läks. Kindlasti jah. Ma esialga ma proovisin, aga lõpuks oli ikkagi loogilisem see, et ja minu jaoks parem variant, et ma võtsin selle otsast vastu. Ja näete, sõbrad, nüüd on nii. Ei ole midagi teha. Ma tegelikult tahtsin küsida seda, et kuskil videos su ema, Gea oli see nimi. Gea ütles, et sa ajasid närvi teda, et sa nii palju olid arvutis. Et ta lõikas sul netikaablit läbi. Mis teema sellega oli? Mis vanused need asjad räägime? No see oli kindlasti nooremas ja see oli siuke põhikoolis, võib-olla 6. klass. Siis kui nagu laps oli veel väike ja vanemad ei saanud mitte midagi aru, et mis sa teed seal päevad sa arvutis, mine õue. Aga klassiki. Mäletan, ma ka mängisin vahepeal FIFA täiesti palju. Ja siis mul Valentina läks ikka närvi raisk. Poiss, mis sa mängid, tuleb tõmbas mul fucking juhtumus välja selle arvata. Mul oli mingi finaalmäng, kus Ultimate Teamis ja ma mingid mama. Mis edasi sai? Mida? Mis edasi sai? Midagi, reidisin natuke. Panin tagasi sisse, mängisin edasi natuke. Aga Robs, kui sa läksid Inglismaale, vaata, sa linnutati sind Inglismaale. Mis sa Mamsile ütlesid, et kuule, ma olen käinud Inglismaale ära, et ma olen natuke täristanud kuuli ja siis tulen tagasi ja vaatan, mis saab. Ei, see oli jumala huvitav tegelikult, et ma mõtlesin emale, et kuule, ma lähen siin Inglismaale, et mingi arvutimänguga seoses, vaata. Sel hetkel mu ema ei tea mitte midagi. Ja mõtlesin emale seda jah, et ma lähen, et mul ostetakse hotell ja lennupiletid ja kõik on nagu e-maili peal. Sest esialgu oli nagu okei, et tee mis tahad, sest nagu aega oli veel, lend oli mingi 2 nädala pärast. Aga siis, kui hakkas nagu see päev nagu lähemale, siis ta mõtles nagu oot, mis toimub? Ma mõtlesin, sa tegid pulli või? Et nii ta arvas jah. Ja siis see oli suht pikk jutt ajamine, et lõpuks oligi nii, et poja, ma ei teadnudki, et sa oled nii hea siin arvutimängus, et miks sa mulle varem ei rääkinud ja see on natuke nagu lapsemanad võib-olla kuulavad oma lapsi varem ja siis nagu natuke saavad kiiremini aru, aga saime kõik hästi. Kas see oligi nagu see breaking point, kus sa siis Mamsile tutvustasid seda ja ta hakkas actually aru saama, mis sa teed? Või see oli alles natuke pärast, kui oli mingi turnad ja mingi mouse sports ja kõik see? See oli kindlasti breaking point, et see oligi esimene kord, kui ma läksin välismaale CS-i pärast ja oma ema ei tea mitte midagi sellest enne seda. Ta arvas, et ma lihtsalt mängin sõpradega ja värki-särki on ja sellest edasi siis oli suht lihtne. Ja kõik lapsevanemad siis, kui teie laps mängib hetkel arvutis CS-i. Ärge pange puid. Ärge netti välja. Lõikavad netikaabli läbi lihtsalt. Siis teie laps ei pruugi olla nagu väga-väga hea, ma ütlen lihtsalt seda teile. Et ta võib lihtsalt täristada seal, aga teie laps ei pruugi olla nagu väga nii andekas. Kõik ei ole need näided. Vaadaki nagu enne üle ka. Suure tõenäosus, kui ta täristab seal niisama. Mine küsi üle konkreetselt, kuule, mis su ränk on? Näita mulle, kuidas sa mängid. Ma arvan, kui mul poeg peaks kunagi tulema, ma mängin CS-i, ma mingi poiss näita, kuidas sa mängid. Siis kui ta mingi full prügi, ma ei... Kuule, tee parem midagi muud. Uninstalli see mäng. Bro, please uninstalli. Aga Inglismaal käisid ära, kas siis hakkaski tulema mouse juba või? See Inglismaa värk oligi nii jah, et see oli siis see, kus Robs pidi puhtana välja tulema ja siis nagu vajutati päästikule, et jah, mul tuli nagu kohe siuke paar tiivi pakkumist ja 2 kõige suuremat oli siis Mouse ja oli siis USA organisatsioon pakis ka, oli Liquid. Aga see oleks seda tähendanud, et ma oleks pidanud USA-sse kolima ja kõik maha jätma, mis mul siin Eestis on. Ja nii noor, et ma seda ei hakanud tegema ja Mouse oli samal tasemel sel perioodil, et Mouse oli ikkagi nagu väga lihtne valik. Väga fucking lahe.
Nastjoosne. Kas sa arvasid üldse kunagi, nagu kui sa mingit nagu mängisid ja sa said aru, et sa oled hea, kas sa arvasid, et sa saad actually nagu seda selliseks karjääriks pöörata või? Kindlasti mitte, see on ikkagi nagu, ma ei tea, ma arvasin, et ma lõpetan gümnaasiumi ära ja lähen ülikooli ja teen, mis normaalne inimene teeb, eks ole. Aga noh, mis teha, noh, kui sa teed oma hobist, teed karjääri, siis see on ikkagi nagu kõige magusam asi elus. Kuidas, mis siis Mousesportsis juhtuma hakkas? Nad sainisid su, mis seal nagu edasi läks kogu see protsess Mouse'is? No Mouse oli sel ajal siis üle Euroopa koosnevatest liikmetest meeskond ja siiamaani on, see on nende identiteet. Ja seal ma siis olin nüüd siia selle aasta alguseni. Ja see oli suht pikk periood ikka, et meil oli palju edu, palju madalaid punkte, et siuke rollercoaster, jah. Mul kohe tekkis siin küsimus, kui me juba rääkisime sellest, et kuidas sa nagu emale ütlesid, vaata, et ma lähen nüüd Inglismaale, aga mis su ema ütles, kui sa ütlesid talle, et ma sainisin Mousesportiga ära, et mis ta nagu emotsioon selle peale oli? No esialgu tegelikult ta isegi ei saanud aru, mis toimub, et kuna ma olen alaealine, siis on teoreetiliselt on nagu legaalselt vaja ka lapsevanem allkirja, kui sa midagi allkirjastad. Et mul õnneks on tädi, kes elab USAs ja oskab väga hästi kõike sükest asja ja ta oli palju mõistlikum isegi, kui ma arvasin. Nii et see oli väga suur boonus minu jaoks ja siis läbi tema ma sain oma emaga ka hakkama ja noh, see on ikkagi raske selles mõttes, ma arvan, lapsevanem vastu võtta, kui su poja hakkab teenima mingi ulmesummasid alaealiselt. Vaat Mikko on mingi. Mamsi hengi, mis sain? Vaadab lepinglava peale, päris karm. Aga sa ütled, et Mouse'iga palju edu ja sellised madalseisjad, millest tekivad nagu just, teil on ju kõikidel, kes viiekeside seal mängite, või teil on isegi rohkem on treenerid ja asjad ja teil on ju kõik need oskused olemas olla maailma parimad, et millest teil just see siis need madalpunktid tekivad? No Mouse'is oli pigem see eesükke asi, et see meeskond nagu muidugi tahab olla maailma parim, aga see ei olnud nagu superstaaridest kokku pandud line-up siis nii-öelda, et oli nagu paremaid meeskondi mingi sel ajal siis kõik need Navid, Face Clanid ja Astralised, et need olid nagu need, kes tiitlitele kohe nagu kandideerisid. Ja me olime rohkem siuke underdogi tiim, et kui meil oli hea päev, siis me võitsime paremaid tiime, kui meil oli siuke keskmine päev, siis meil võis suht halvasti minna isegi keskmisel päeval, et see sõltus ikkagi nagu jah, kuidas meil periooditi läks. Aga CS on ikkagi üldiselt siuke suht unpredictable, et ei olegi nagu siukseid väga domineerivaid meeskondi olnud, et noh, Astralis oli nüüd vahepeal üks aasta oli, põhimõtteliselt terve aasta oli maailma parim meeskond, aga väga rohkem siukseid meeskondi ei ole mitte kunagi olnud, et see asi ikkagi areneb veel ja see on üsna uus mäng, ma ütleks siiamaani, et on meil kohti, kuhu saab liikuda. Seepärast ongi vaata, et CS-i väga huvitav jälgida nagu vähemalt minu nagu vaatajana, sest ongi, et kui ma veits rohkem hakkasin jälgima, siis oligi mingid Navid ja siis oli Astralis on ja mingid terve aeg domineerisid. Siis oli vahepeal nüüd Vitality, nüüd on Phase on ja siis oli veel mingi paar satsi, et kogu aeg on seal ei ole seda nagu ühte seda favoriiti, et see ongi, et kui sa tead mingi jalgpallis, mingi CL või Prem, sa tead nad juba tänapäeval näiteks sul on kuradi Liverpool ja Man City, kes kandideerivad tiitlile. Või Saksamaal on Bayern, kes ilmselgelt võidab selle fucking tiitli ära. Aga CS-is seda on nagu reaalselt nagu põnev jälgida, sest never know, kes võidab selle, sa võid kuskil, sa ei pruugi mingi kuskile final turniirile saada, vaata põhimõtteliselt. See on tegelikult suht sama suusatamis ka. Meeste tasemel eriti nagu tegelikult, sul on 10 venda, kes on nagu kõik nagu Perfi vennad, top vennad, kunagi ei tea, kes võidab.
alati nagu üks neist nagu saab sinna, tuleb hästi välja, saab võita, aga mingi siuke, et aasta aega paned järjest, 10 võitu järjest nagu. Mega raske. See teebki nagu selle spordi väga huvitavaks. Teeb muidugi. Ja nüüd, kui me näiteks siin vaatasime seda viimast majorit, siis oli ka sellist vaatad, ja sa ei tea esiteks, see ongi vaata, et 2 top tiimi on ja siis, kus Rops praegu mingid FaZe ja Navi on ja olid vastamine, siis sa lihtsalt ei tea, kes võidab, mingi hetk on mingi juba suht GG seis, mingi 15-13, siis ma olen mingi Rops klatšib ja siis klatšis, siis oli 15-15 ja siis oli mäng täiesti pahupidi pööratud, et seepärast nagu minu jaoks ongi sellest nagu tõesti üks nagu huvitavamaid selles mõttes spordialasid, mida nagu jälgida. Ma olen täiesti nõus. Ma lihtsalt mõtlesin korra kaasusega, mul teeks väga hea küsimus sellega seoses, et see tipptasemel CS on. Andrei, me vaatasime seda, vennad mängivad tõesti ikka väga hästi. Milline on nii-öelda tiimide suhtumine sellesse, et ütleme, et sa oled võetud tiimi, sa oled justkui nagu väga hea vendene, aga sa ei deliverina. Ja sa ei deliveri mängudes, need jogid ei lase ära. Ühesõnaga, kui tipptasemel, kui kiiresti sind tiimist välja visatakse niimoodi, et öeldakse, et kuule sõbrake, on aeg. Sellist asja on kindlasti juhtunud, et ma arvan, et koheselt ma ütleks kuskil vähemalt pool aastat kindlasti on ja kui see nagu ikkagi terve selle pool aasta sinul toodetakse, et sa oled nagu superstaar ja sa ei kanna seda vilja, siis ikkagi hakatakse mujale vaatama. Aga kui mingit lootust on näha, siis ikkagi nagu püüakse sellele kinni hoida ja proovitakse sellest kätte saada. Aga ma arvan, et kui tõesti mingi Simple ei mängiks pool aastat sellise tasemel, nagu ta on mänginud, siis võib-olla tal on nagu raske öelda, et vahetame see välja. Aga ma arvan, kui mingile teisele sellisele mängijale otsa vaadata, siis võib-olla. Sa ei deliveri, öeldaks, et oi, nägemist. You're benched. Ei aga reaalselt, see on, ma arvan, et lihtsalt suht kiirelt leitakse, kas võib-olla natukene kehvem või samaväärne vend uuest tasemele. Neid mängijaid on selles mõttes nagu nii palju muidugi vaata, seal on oma ette küsimus, et kui pädev ta on nagu sellisel tasemel mängima, aga samas ongi, et kui sul mingi vend lihtsalt ei deliveri, siis sa peadki benchima, ei ole midagi teha. Sit down. Istu pingile. Ma enne arutasime ka siin mingi aeg, et Andrei ilmselt üks unistuste töökohtadest oleks olla FaZe Clani selja taga see treener. See vend, vaata, kes lihtsalt haibib üles, vaata, let's go, davai, nii, klatsi. Ma ei tea, millest ta räägib, lasta Robin räägib. Et kui tähtis on roll seal treeneril? On ta treener, mis ta roll seal täpselt taga on, kui me vaatasime seda majorit, seal üks vend taga seisab? Mingi vend vehib, haibib üles, käib ulab, patsutab õlgadele hästidele ja jutustab. Tegelikult teil oli ju viimane major ja isegi ei olnud päris coach'ist. Majoril nüüd meil ei olnud oma enda treener, et meil oli manager selja taga ja tema jaoks oli see nagu suht ulmekogemus, et managerina sa nagu ei saa väga sellist asja teha. Ta oligi seal nagu let's fucking go boys. Oli literally iPad siis. Üliaus töökoht. Aga treener sõltub nagu meeskonnast, et mõni meeskond vajab hästi taktikalist treenerit, mõni tahab mingit emotsionaalset treenerit, et see ongi nagu siuke vastab, mis tiim vajab. Meil on siuke kahe vahel, ma ütleks, et meil ta aitab ikkagi kindlasti taktikaliselt ja ta on ka vaimne tugi meil, et ta hoiab tiimi koos, kui on nagu mingi raske moment, et jah, siuksed ülesanded on kindlasti treenerile väga olulised, et sa pead valmis olema kõigeks ja kui asjad on kuskil raskes seisus, siis pead olema see tugi neile. Mille pärast see treener siis mille pärast treener benchi sai seekord siis? Ma kuulsin väga head lugu, aga räägi ise siis. No CS-is oli meil siuke draama treeneritega, et mängus oli siis Paag, ma ei tea, mis eesti keeles selle vasta on, aga et treener muidu siis näeb kõiki oma mängijaid, 5 mängijat, aga üks hetk siis CS-is juhuslikult kogemata treener nägi mingit kaardist mingit suvalist osa, siis kus võib olla mingi vastase mängijad või sa näed ülevaadet nagu tervest mapist.
ja oli treenereid, kes nagu siis hakkasid seda kuritarvitama ja nemad said kõvasti karistada, et nad mõni ei saagi majorile üldse enam mitte kunagi. Ja mõndadel juhtus see juhuslikult kogemata, mingi 1 round ja panid selle kohe kinni, tulid uuesti nagu serverisse sisse ja siis see asi nagu resetis ja enam seda ei juhtunud. Aga isegi kui see juhtus ühe korra kogemata, siis mingi karistus ikkagi määrati, sest et seal on neil enda mingi süsteem ja kuidas nad seda asja määravad lõpuks. Ja meie treener siis sai 2 majorit sai karistada, et tal oligi 1 round, kus tal see kogemata juhtus ja ta ei kuritarvitanud seda ja sellepärast ei saanud meiega koos olla. Mõtlen, sa võtad nagu lihtsalt, siis oli manager, kes ta oli selja taga, kelle manager, tiimi manager või kellegi? Meeskonna manager jah, see on nagu üldine Face'i poolt. Mõtle, sul ei ole coach'i taga, sa lihtsalt ikka paned major rahulikult. Aga kas coach'i roll ongi siis ühesõnaga, ma ei tea, round algab, nüüd ütleme, et teeme seda, mida me trennis või treeningul tegime. Mida ta räägib ja millal ta räägib, et seal on ju, kas ta saab rääkida teiega samal ajal, kui round käib või siis on see, et kui on see round on lõppenud, väike selline see kogumismoment seal, kas ta siis seal vahel midagi ütleb? Turniiridel on treeneritel ikkagi ette määratud siuke asi, et rääkida saab mängu ajal ainult time-out'i ajal. Time-out on 30 sekki ja saad võtta mängu jooksul siis 4 korda. Viimast nii nagu on matchmakingus, et sama süsteem. Aga kui sa mängid mingi netis online'is mingi harjutajad treenid või on mingi online turniir, siis seda ei saa väga kontrollida, kuidas su treener meeskonnaga suhtleb, et siis see on nagu suht piiri pole ja räägib siis, kui tahab. Aga loomulikult mitte siis, kui round käib, et siis kui round käib, siis ikkagi räägivad omavahel ainult mängijad ja see on pigem häiriv, kui treener midagi ütleb vahele. Ma olen ka siuke, et pigem kui mul mingi jalgas näiteks olid treenerid. No kes? No ma ei hakka ütlema. Aga mulle nagu meeldib karmid treenerid, aga kui mingi keset mängu mingi räuskad ja mingi mölised, las ma natuke ise mõtlen. Ma kujutan ette, kes see oli praegu. Jah, nagu las ma ise. Mul oli sama mõte. Ja nad trashivad mingid Tartu jalgpallitreenerid ja see kahegi. Ei, see ei ole halvaga lihtsalt. See on nagu, see ajastus on nagu nii kuidagi off, vaata, et see ei käi selle ajal. Eks see oleneb, vaata mängijad. Võib-olla ongi nagu sa ütlesid, vaata, et sul on ühele meeldib see, teisele meeldib see, et seal ongi erinevad need. Võib-olla selline, kui tulla nüüd tagasi, et näiteks kui te prepite enne siis mingisugust turniiriks, milline näeb nagu selline professionaalse CSGO sportlase siis selline tööpäev välja, et kas sa ise üksi treenid või te olete tiimiga koos või kuidas see nagu just selline su klassik tööpäev välja näeb? No need on siuke kaks tükki variante, et kui ma olen kodus, siis põhimõtteliselt on nii, et me lihtsalt saame kokku. Teeme kuskil, ma arvan, 7-8 tundi. Saame kokku, siis me räägime nagu kuivalt läbi mingid taktikad, mingid uued mõtted, värgid säigid, mis me oleme kokku pand ja proovime läbi või siis testime mingisugusi granaate, mis iganes on ja vaatad YouTube'ist videod. Kodus. see toimub kõik serveris siis, et see on meie 5 kesti ja treener. Me läheme siis ühte serverisse ja teeme kõike läbi ja siis teeme seda mingi tund aega ja siis nii-öelda konkreetne harjutamine näeb välja nii, et me mängime teiste top tiimide vastu. Et näiteks kui meil on ees olev turniir, et ma olen Tallasesse ja ma näen, et minu grupis on mingi meeskond, näiteks Navi, siis nende vastu me ei harjuta, et mis me nagu üritame nagu varjatama taktikaid ja värke, et kui me nende vastu harjutaks, siis oleks suht pointless, et mõlemad tiivid nagu mängiks suht suvaliselt, et mitte keegi üksteisele midagi ei näita. Kas te lepite nagu kokku teise tiimiga, tavai nüüd teeme training matchi ja varjutate sellise? Täpselt nii see käib jah, et ongi siis, ma ei tea, mingi maailma mingi 50-100, kes siis kõik nagu kogu aeg pidevalt harjutavad üksteise vahel ja me ei mängi nagu võiduni, vaid kui meil on see siis harjutamise mäng, siis me mängime 30 raundi, nii nagu on maksimaalne nagu siis lubatud, et mõlemal poolel 15 raundi ja siis saad mõlemad pooled lõpuni läbi teha ja saad kõige rohkem sealt efektiivsust.
korra siin mauspordi juurde tagasi, et mis oli võib-olla sinu selline mauspordi kõige helgem moment või mida sa kõige paremini mäletad? No? Mausiga me võitsime mitu turniiri, aga üks turniir oli siis USA-s, oli New Yorgis. Ja see oli üks turniiridest, kuhu ma kutsusin oma pere kaasa. Niimoodi oligi, et mu ema lendas USA-sse koos mu vanaemaga ja mu tädi oli seal, kes USA-s elab, et see... Rob saaks fleksima sinna. See oli kõige võimsam, sest me võitsime ka selle turniiri. Ja see, kui see konfeti sajab ja karikad tõstad ja su pere vaatab, et see on kõige lahedam moment. See oli see järgmine breaking point, kus Maps sai aru, et kuule, poeg ikka tegeleb päris asjaga. Kuidas sul vanaema seal oli? Et tal on päris keeruline aru saada, mis seal toimub ilmselt ja... Esialgu oli kindlasti, aga nüüd ta on täiesti nagu saab aru, mis toimub, et juba vahepeal uurib, et millal järgmine on. Millal peesse? Hakkab ise mängima. Millal naadi viskad nagu? Bro, hiljaks oled jäänud. Mõtle, kui vanaema ütleks Ropsile, et kuule, aga miks sa nagu ei piikinud seal? See oleks nii aus. Miks sa ei piikinud? Reaalselt, ma tahaks nagu, ma olen siin välja kirjutanud ka, et kuulajatele ka, et mis tasemel siis tegelikult nagu Rops on. Ja iga aasta tegelikult on ju siis HLTV reitingud või rankingud, mis siis panevad kokku siis terve hooaja peale, panevad need mängijad, siis rängivad ära, on ju. Ja Rops oli 2018, vanas olid siis? 18, jah, 18. Ta oli 19. best player in the world. Jõhker. 2019. 10. 2027. Nüüd eelmine aasta 18. Langesid trassi. Aga sõbrad, ma arvan, 2022 tuleb väga hea aasta. No. See on top 5. No. Kindlasti, jah, see alati sõltub ikkagi sellest. Kindlasti, nagu selles mõttes nagu no problem. Sõltub alati, kui hästi meeskonnaga läheb, et seal on ikkagi kaasa arvestatud ka see, et kui kaugele sa turniiril jõuad ja kui palju sa võidad ja kõik see statistika, eks ole, kui sa alati lähed grupis välja, siis ega palju sinuga arvestada ei saa, et sa pead ikkagi kaugele jõudma. Ja eelmine aasta meil Mausiga läinud nii hästi, et see jäi nii, jah. No tegelikult Mihkel, sa küsisid ka, et igas tiimis on vaata mingisugused rollid mängijatel. Mis vaatajatele võib-olla võimalikult lihtsalt seletada ka seda, et Robs, mis su enda roll enda tiimis hetkel on? Ma võid öelda mitu inimest tiimis ka, see on ka vaatajatele hea äkki. Et CS-is on ju 5 mängijat. Kõige olulisem positsioon on see, kes on siis tiimi liider. Tema siis raundi põhiliselt alati ütleb, mis strateegiat me teeme ja kuhu me oma satsiga siis lämme, kas A-sse või B-sse on ja. Ja siis on tiimis on kindel snaiper, siis on meeskonnas siuke, kes läheb esimesena, et ta on siuke entry fragger ja... See on bait, see on alati bullet. Jo, viitsid seal longi ukte, mine piigi. Piigi banaani. Ma viskan flassi sulle, bro. Ma viskan flassi sulle. Trust me. Slack piigid, flash ei ole, saad surma. Bro! Mis siin toimub? Ja siis siuke 2 viimast rolli on nagu suht võib-olla jagatud nii-öelda, et ongi nagu 2 venda, kes vahepeal siis mängivad koos meeskonnaga, vahepeal siis lörgivad, ehk ma olen siis põhimõtteliselt lörker. Ma ei tea, kus ma eesti keeles seletan seda, et ma olen see vend, kes läheb viimasena. Sneaky peaky like. Ja kes teil see tiimi liider on? Praegu siis Space Clanis. Meeskonna kapten ehk liider on siis meil Carrigan ja ta on juba meil suht vana. 32 aastane, aga kogemus on suur. Aga tassib veel, jah. Sellepärast ongi meil kapten. Aga siin ongi, kas sa juba mainisid siin vanust, et kui palju nagu CS-is loeb vanus? Okei, noored, mis iganes alustavad, neil on võib-olla algus natuke keerulisem, aga mis ajani umbes selline CS-i professionaalne karjäär kestab? See, ma arvan, veel kõigub, et seda ei olegi väga välja selgunud siiamaani,
ma ütleks, et Carrigan on seal kõige vanemate seas, ta ongi siis 32, väga vanemaid nii kõrgel tipus meil hetkel ei ole, aga noh, eks ta proovib ka ajalugu teha ja ma arvan, et see iga võib olla sama pikk kui päris spordis, et siuke võib olla kunagi 40 maks on ju, et eks seda ole näha, aga praegu tundub, et siuke kõige paremas vormis on kuskil 20-30 vahel, et 24-25 on siuke tippvorm kõigil mängijatel praegu. Su piik tuleb siis ühesõnaga veel. Loodame nii. Aga ma mõtlen selle sama koha pealt, et kui palju see kogemus reaalselt nagu rolli mängib. Mingist hetkest tegelikult ju su tulme juba. Carrigan 32 on ju. Kauad CS üldse väljas on olnud on ju. Üle 20 aasta põhimõtteliselt. Et mingi hetk nagu enam võib-olla ei mängi rolli või tegelikult mapid ja kõik põhimõtteliselt samad olnud suures pildis ja midagi nagu suurt game changerit pole tulnud. Alguses on kindlasti raske, mul oli ka raske, kui ma tulin mausi, et mul ei olnud isegi üldse mingit meeskonna kogemust sees siis väga. Ja üleöö pidin siis profide vastu nagu tiimis mängima. Et kindlasti, kui sa oled noor ja alustad, siis seda on näha, et sul ei ole kogemust. Aga kui sa oled juba mingi paar aastat teinud, siis sul on see kogemus olemas ja ega seda väga juurde ei olegi saada. Et see juba sõltub, ma ütleks sõltub, et lihtsalt inimesest, et kes mängib laval paremini, kes mängib kodus paremini, et see on siuke iseloomuvärk rohkem. Ja kindlasti alati saab midagi juurde õppida, aga neid asju on vähe, aga ikkagi profidena me pigistame need viimased protsenti alati välja. Kas sa mainisid, et kes on mugavam, kes mängib kodus, kes mängib suurel laval, kas lõppude lõpuks te mängitegi suurel laval, kas seda juhtub palju, kui sa oled nüüd teisi vaadanud ja mis iganes, et need, kes näiteks mängivad kodus, on räme hea, et sul on nagu sa kerge joke tuleb kõik lavale. Jah, et nagu sa vaatad sa mingi mees, kuidas sa nii hästi mängid on ja siis nad tulevad lavale ja nad rõvedalt joke'id, kas sükst asja sa oled nagu täheldanud? Kas enda puhul või teiste puhul? Kindlasti seda on, ma arvan, minu puhul kui ka enamus teiste puhul, et see on lihtsalt kogemuse värk. Et laval sa ikkagi, sul on nii sul pressure, et sa pead nagu õige otsuse tegema alati ja vahepeal sa jääd rongist ilma lihtsalt. Et seda on näha, kui inimene mängib laval teistmoodi, kui sa muidu oled teda harjunud näha mängimas. Aga hästi vabalt ja siis laval kindlasti jah. Et laval on hästi palju nagu neid mõjutavaid faktorid ka, et meil on muidugi vaata need mürasammutavad klapid peas. Teil on nagu huvitussüsteem, räägi sellest ka, kui sa juba mainisid. Jah, et kui me lähme lavale, siis meil on põhimõtteliselt nagu helikopteri klapid, et mingit soundi ei tule ja siis meil on need nööpklapid, kus on siis nagu mängu see sound. Ja läbi siis sellest väiksest tuleb sound, need on lihtsalt, mis on nagu summutavad müra ja. Selles me arutasime korra, vaata, et kui rahvas hakkab karjuma, vaata, et mingi pingeline olukord on, kaks vastast saavad omahal kokku, et kas te ei kuule, vaata. Sest ja oligi see olukord, et miks me üldse sellest arutame, Robin oli mingi, aga vaatasime, siis kui ongi kuskil mingi vend läheb kuskil sneaky peeki selja tagant on ja siis mingid fännid on lihtsalt mingi ja siis nagu veits nagu reedab. Ja kui suures kunagi oli mingi teema sellega, ma mäletan, kas mingi vene sats oli kuskil ja siis nad kuulsid läbi, vaata, kui fännid reaalselt karjusid neile, et mingi põhimõtteliselt, et nagu et nüüd andsid teada ette, vaata. Ja see oli mingi räme, mingi skandaal oli seal, ühesõnaga, et teil on siis need väiksed klapid, kus siis tuleb sound ja see summutab ära ja siis te ei kuule tõesti ei kuule mitte midagi. Ei, kindlasti midagi kuuleb, et see ongi konkreetselt sõnu nagu ei ole võimalik väga aru saada, mis siis väljaspoolt tuleb, aga seda suminat ja seda rahva nagu, kui ongi nagu suur rahvamass, nad tead nagu see moment, et kaks mängijat saad kokku, siis sellest on võimalik aru saada. Ja ongi nii, et näiteks lava peal sa saad seda enda kasuks ära kasutada. Ja mul isegi oli minu arust üks moment, kus mõned mängijad teadki niimoodi, et nad nagu sihivad lihtsalt läbi seina ja siis rahvas nagu läks peale korraks ja siis ongi see klõps, et ta on seal. Et see on kindlasti võimalik. Sest just sellele Majoril ka tegelikult ju kuskil oli mingi tweet, et või öeldi koha peal, et
mingi 108 detsibelli oli see nagu see sound, mis siis rahvas tegi, sest rahvas oli seekord nagu täiesti packed. Olid sees turniir, ma ei tea, kui suur see capacity oli seal sellel staadionil. Seal oli ikka palju. Aga seal oli ikka nagu rõvedalt palju rahvast, no ikka väga palju. Ja oligi põhimõtteliselt 108 detsibelli nagu võrdluseks toodud, et see oli põhimõtteliselt, et kui lennuk läheb, noh, see lift-off, jah. Et nagu saad aru või? See on noh, kui ikka mingi vend karjub seal mingi sa ikka kuuled. Sa ikka saad aru. Istud seal seina ääres ja vootad, vend tuleb tükk, teed ära väikse täpina. Aga Rops, räägi. Tegelikult just see lavapealne see jutt ei pooleli. Mis see sealt iganes sealt tahtsid? No jah, see ongi nagu see üks faktor, mis mõjutab nagu mängijad, mis tema otsuseid vaimselt seisundit võib vaata mõjutada, on see rahvas. Siis laval, kui sa oled laval, siis see vibreerib ikkagi korralikult. Et kui sa mängid, siis viskad mingi flashi, siis kõlarid lasevad ju selle soundi kõik välja ja see lava vibreerib tänu sellele. Et see kõik see sound ja rahvas ja siis üldse nagu, noh, see ongi see in the moment nagu, kas sa teed õige otsuse või jääd rongist ilma, et neid on palju faktoreid, mis mõjutavad laval mängimist. Kuidas sina ise siis nüüd laval lähed? Sa lähed sinna rahulikult või sul on väike pinge, kas see pinge on kogu aeg seal ja kuidas, kui on see pinge, kuidas sellega toime tuled ja kuidas see mängu jooksul areneb? Ma ütleks, et praeguses momendiks mul on suht vähe pinges, kui ma olen lavale. Esialgu, kui ma olin noor, siis oli kindlasti suurem. Et see on jälle kogemuse koht, aga ma arvan, et kuna sel turniiril me olime favoriit, siis natuke võib-olla tänu sellele oli mingisugust pinget, et kusjuures see oli huvitav ka see, et see oli üks esimesi kordi, kui nagu majori finaalis olid kokku saanud siis esimene ja teine meeskond. Et see on jälle see koht, kus CS on nagu unpredictable, aga see koht läks nii, et kaks parimat said kokku. Esimene ja teine ja Navi koef oli väiksem siis, kui teie oma. Jah, see oli tõenäoliselt sellepärast, et võitsid eelmise ja arvati, et nad panevad samamoodi. Nad mängisid hästi ja semifinaali ka ja näitasid hästi head vormi seal, et see mängis kindlasti rolli. Kui nüüd mauspordist veel rääkida, et kuidas siis su teekond seal läbi sai, siis tegelikult sa ikka mängisid päris pikka aega seal ja kuidas see otsus siis tuli nüüd, et sa lõpuks jõudsid välja Face Clanis, kus sa praegu mängid? Mausportis meil oli siuke periood siis, kus meil oli ka Carrigan, kes on nüüd jälle praegu see Face'i kapten, et meil oli Mausis oli Carrigan ja meil läks seal hästi, et me võitsime paar turniiri järjest, aga siis tuligi see periood, kui tuli COVID, kõik turniirid läksid internetti, kus oligi huvitav, et meil nagu e-sportlastena väga midagi muutunud, et saime lihtsalt netis edasi mängida, kuigi veits teine asi oli, et oligi see koht, kus need netihiirud tulid välja, et kes kodus mängivad, need seda suurt lava. Sul võib olla see väike tõenäosus oli, kus ema võis selle kaabli läbi, aga muidu polnud hullu vist on ju. Jah, ja siis ma ei tea, mis juhtus, aga me olime teisel kohal ja paari kuu pärast me olime kuskil 30. Ja see oli siis, kui COVID hakkas, et võib-olla meil oli siuke tiim, et vahepeal räägitakse niimoodi, et me mängime LAN-il paremini, et laval mängime paremini, et võib-olla meil oli siuke efekt meeskonnal, aga meil läks see alt alla rida ja ühel hetkel siis põhimõtteliselt me kõik tegime ühise otsuse, et ma arvan, et siin tiimist tulevad muutused ja üks hetk läks Carrigan ära ja meil tuli asemele siis teine liider ja edu meile väga sellest hetkest ei tulnud, et oligi siis 2021 mu viimane aasta Mausis ja noh, ma ikkagi üsna pikalt juba olin rääkinud teiste mängijatega, et ikkagi nagu räägid nagu mingi G2 meeskonnaga mängijatega, mingi Face'i mängijatega, et no kuidas oleks, kui Rops oleks meie tiimis ja nagu mis potentsiaalne oleks ja nii edasi. Et nemad rääkisid sinuga, et jah, et mängid on ikkagi kõik nagu tuttavad ja siis nagu soojendame üksteist, et noh, vaatame, mis potentsiaali on, et äkki annab midagi teha ja äkki annab lepingust välja osta ja nii edasi. Aga pidin ootama 2021 ära, et Mausi leping hakkaks läbi saama, sest et
CS-is on umbes 2-aastased lepingud, mõned on 3-aastased ja siis kui nii kiiresti ei saanud ja pidin ootama natuke. Sa said sellele Mouse'i lepingu, sa said 2018 või varem? Me tegime vahepeal uusi. Sa need 2 aastat sai läbi, siis uuesti pikendasid. Just. Noh, kui meil meeskonnaga on hea periood, siis ongi nagu see, et saad nagu läbirääkimisi pidada, et teil on nagu, me oleme nagu heal positsioonil, et noh, me oleme mingi teisel kohal, esimesel kohal, et natuke väärime nagu rohkem raha ja värki-särki, et siis teeme nagu uued lepingud ja noh, organisatsioon on nagu suht nõus sellega, et me väärime seda ja samas mõnel mängijal hakkab leping läbi saama, siis pead nagu mängida uuesti allkirjastama. No see leping sul sai 2021 läbi, kuidas, mis siis nagu edasi sai? Kas sa oled nagu jalgpallis, sa oled nüüd free agent ja mingisugune kõik tiimid, kes on, räägivad su manager'iga või siis oli ikkagist, see oli kui kontrakt läbi sai, et nad rääkisid klubiga ja kas osteti välja või sa liikusid tasuta, kuidas see süsteem nagu seal käib CS-is? Mouse'i leping mul päris läbi veel ei olnud, et mul oli veel paar kuud alles, et see oli suht hooaja keskel, et CS-is ongi vahepeal leping on niimoodi lolli koha peal, et saavad siis kui sainesid? Keset hooaega läbi on. Aga jah, umbes 2 või 3 korda me 2021 proovisime mõne meeskonnaga mind siis Mouse'ist välja osta. Üks hetk mul oli, ma arvan, mingi aasta aega lepingul ja siis põhimõtteliselt Mouse'i olnud nõus mind müüma isegi. Ja siis teine hetk mul oli võib-olla siuke 9 kuud lepingul, siis Mouse nagu hakkas mõtlema, et miljon. Pandi price tag sulle Milku või? No umbes nii jah, et eks see kõikub kindlasti, aga see on siiaks selles hetkes avalik info, et see oli miljon. Okei, aga miljon, kas see nagu, ma tegelikult ise ka ei kujuta ette, aga nagu ma eeldan, et CS jaoks on ikka väga-väga palju. Kindlasti jah, ta on seal üleval teiste staaride kõrval, et ega ma kõiki numbrid täpselt tea, et need on ikkagi suht salastatud infod. Aga kui on keegi, kes maksaks nii palju, siis kindlasti näiteks jah, mina lõppude lõpuks võib-olla, aga on ka mängijaid, kes võivad isegi kordades rohkem maksta. Ma arvan, et kui sa tahad simplit praegu osta, siis ma ei kujuta ette, mis summad sa maksma peaksid. See on päris nästi summa. See on Milku. Ehk siis FaZe ostis su Milkuga ära või? Lõpuks niimoodi jäänud, et see hinnasilt oli siis, kui mul oli lepingul veel suht kaua aega, et oligi 9 kuud. Aga tuli uus aasta, olid siis, enne olid jõulud ja siis nagu me hakkasime nagu siukseid tõsiseid läbirääkimisi pidama, et Ropsil hakkab leping läbi saama ja me peame midagi ette võtma, et need enam Mouse kinni saa hoida, vaata. Ja siis Mouse ja FaZe said mingil summal kokku, et see kindlasti see miljonit ei olnud, aga ega see vähe ka ei olnud, et ma arvan, et me räägime mõndadest 100,000, ma arvan. Aga kas see oli nagu ainult FaZe siis või sina valisid FaZe'i või klubi, Mouse tahtis, et FaZe'i läheks, kuidas see nagu pool oli? No oleme ausad, kui FaZe pakub, siis sa lähed lihtsalt. No jaa, aga sul on ju veel mingisuguseid ausaid klubisid, kes seal veel on, et kuidas just nagu see FaZe'i valik tuli? Kas see oli puhtalt nagu ainult, et me pakume sulle nii palju raha või siis ikkagi see FaZe pakkus veel midagi enamat lisaks sellele summale? Pusa sai ka. Sai sama pusa. Müüdud. Jah, see 2021 aasta, ma rääkisin hästi paljude mängijatega siis, et see ei olnud FaZe, ma arvan, ma võin oma kõik sõrmed üles tõsta ja nii palju meeskondi olid ka minust huvitatud sel aastal, et neid oli palju. Ja see oli raske otsus, et seal oli kõik põhimõtteliselt inglise keelt kõnelevad meeskonnad, top meeskonnad minuga mingisuguses vestluses. Ja FaZe oli põhimõtteliselt sellepärast minu lõplik otsus, et
natuke ütle ära. Jõuame sinna. Aga rollid olid hästi loogilised, et põhimõtteliselt see mängija, keda ma asendasin, see oli Olofmeister, võib-olla teate. Aga minu roll temaga on suht 1-1, siis see oligi nagu, et noh, paneme lihtsalt Ropsi sisse ja asi funktsioneerib, vaata. Ja Carriganiga, ta oli mu endine liider, nii et temaga mul head suhted. Ja tundus, et ma olin nagu meeskonna jaoks siuke viimane puslajupp, vaata, et kui ma tulen, siis peaks nagu asi töötama. Ja põhimõtteliselt need olid peamised põhjused, aga noh, rahaline seisukoht on... Ei saa mööda. Rahaline seisukoht on see, et tegelikult Mausiga võrreldes ma saan natukene vähem raha. Maus maksis mulle rohkem kui praegust olukorda võrrelda, aga nüüd Faze'iga on mul tegelikult see, et me oleme 3 turniiri võitnud ja Mausiga ma ei oleks sellist asja ette kujutanud. Nii et... prize money hakkas hugama. Jah, see asi on seda väärt olnud. Faze oli ju siis nagu tiimina ka parema. Kuidas vaatas, Faze on ju tegelikult siis, mis USA organisatsioon? Aga kas nagu see mängib mingit rolli või kuna te olete nagu international team, siis te ei pea USA-s olema, et mingeid asju teha või? Seal on paar erinevat faktorit, et meie jaoks ei ole mingit erinevust, aga näiteks kui on mingi USA meeskond, kellel on siis Euroopa mängijad nagu meil, aga neil on mingi USA liiga, mingi slot, siis võib-olla peaks USA-sse minema. Aga Faze'il on alati olnud siis Euroopa põhine meeskond ja kõik on asjad Euroopas toimunud. Et kui meil mingi bootcamp on, siis Faze lihtsalt rendib kuskil Poolas, Norras, kus me oleme käinud siiamaani mingi facility välja ja siis saame seal treenida, et me ei pea eraldi selleks USA-sse minema. Hüppaks korra tagasi sinna lepingute juurde sul endal, et kes see lepingud reaalselt sul nagu läbi käib? On sul see manager, sul agent, mis iganes, sest et noh, ma ei tea, kui adekvaatne näide see on, aga Faze'is Tiifi võib-olla kõik on kuulnud, ja tegelikult oli päris suur skandaal, ma ei tea, võib-olla seal on nagu teema, millest rääkida sul siin, aga noh, tegelikult on siukseid olukordi ette tulnud, et peaks asjad kõik läbi korralikult käima. Kindlasti enamus mängijatel on nagu enda personaalne agent siis, kes sebib sulle mingid sponsoridiile, muretseb su contenti pärast, vaatab lepinguid ja kõike, mis mängija vajab põhimõtteliselt. Ja personaalselt mul endal ei ole. Põhjus on võib-olla selles, et CS on siuke uuem ala ja agendid on siia lihtsalt tulnud selle pärast, et nad näevad neid raha mulje ja summasi, et tahavad sellest osa saada. Et ma siiamaani ei ole kellegi kätte ennast usaldanud, aga ma olen avatud, et selles mõttes on sa räägid mulje. Aga ma olen asjalik ka, Robin, ma olen asjalik ka. Oota, aga siis agent ei ole, ehk siis kõik põhimõtteliselt, mis näiteks mingid pakkumised asjad tulevad, otse sinuga kontakt või? No selles mõttes on see hea, et mängijad on ikkagi hästi tuttavad omavahel ja sa võid nagu mingi tsipa nagu kellelegi kirjutada oma mingi endisele tiimikaastale, et mis sa arvad sellest on ju, või mis summa siis sa praegu saad umbes nagu ja nii edasi on ju. Et nende tiimikaaslastega ja kõigega, kellega sa oled sees kokku puutunud, nendega on suht hea sellest rääkida. Aga noh, kui ma vaatan seda asja legaalses perspektiivis, siis ma ikkagi palkan konkreetselt selle jaoks mingi siis juristi, jah, täpselt. Et kui sellega on vaja, siis kindlasti jurist. No me otseselt kindlasti sinu rahakotti ei taha piiluda, aga kes on CS-i maailmas nagu siuke vend, kes sa nagu arvad, et ta teenib kõige rohkem näiteks CS-iga? Et mis tüüp see olla võib hetkel? No Simple on kindlasti selle üleval, sest et temal on nii suur reach lihtsalt social medias, et ta võib põhimõtteliselt ükskõik mis sponsorit individuaalselt pullida. Ja ma arvan, et olles kõige väärtuslikum asset, siis nii-öelda ta kindlasti saab korralikult seal raha. Et Simple on, jah. Simple oli kõige vanem, ta on 25 ka äkki või? Noor poiss. Kas
Rops, kas sa ise nagu oled avatud sellistele asjadele, näiteks kui keegi ütleb sulle, ma ei tea, tuleb Eestis mingi, ma ei tea, suur mingi IT-firma näiteks ütleb, et Rops, ma ei tea, me tahame, et sa esindaksid meid. Sa oled sükestele asjadele ka avatud või? Põhimõtteliselt olen, aga ma siiamaani väga ei ole tegelenud sellega. Et mul ikkagi tuleb vahepeal mingi meili peale paar pakkumist nii edasi. Eesti need, mis need on, gamblemisfirmad on vahepeal ühendust võtnud, aga ma ei ole väga sellega tegelema hakanud. Sellepärast närvi me just sainisime. Sorry. Kuidas siis ikkagi CSGO mängija oma raha saab? Ma tean, see on võib-olla selline, sul on mingid omad lepingud, millest sa saad rääkida, millest sa ei saa. Aga kas teil on mingi monthly payment või teil on mingisugune, võidate turniiril mingisuguse rahasumma, jaotada sellele? Kuidas nagu sina kui mängija saad endale elatist teenida? CS-is on ikkagi kuupõhine tasu põhimõtteliselt, et põhimõtteliselt palk, I guess, ja see palk on ikkagi väga suur, mis mängijatel on, et aitäh teile! Isegi hoidnud tagasi. Ei no see on nagu, selles mõttes on see palk on nagu suur, noh ilmselgelt, aga nagu noh, ega ei olegi midagi teha. Lihtsalt mees ei hoidnud praegu tagasi. Ühesõnaga, teil on kõrged palgad ja kõlab nagu mingi poliitik praegu. Aga ma tahtsin öelda, et see on selles mõttes suur, et auhinnarahad nagu väga ei mängigi rolli, et kui sa võidad mingi majori, siis see on siuke mõnus boonus, vaata. Ei Milku või? Major oli praegu pool milli. Aga see läheb põhimõtteliselt 7, vaata. Kui sa võidad mingi turniiri, siis enamus meeskondade organisatsioonid ongi nii, et see läheb 7 ja 5 mängijat, treener ja siis klubi ja põhimõtteliselt siuke võtna osa on. Aga viimasel ajal on palgad nii suureks, et kui sa võidad mingi turniiri, siis see on siuke mõnus boonus, aga Ühesõnaga, vend sai praegu mingi $80,000 ja see on siuke hea boonus. Jumal suva. See on siuke hea boonus mulle. Ma mingi ostan uue mingi videokaardi võib-olla selle. Mida siin toimub seda? Nagu see... Kuule, aitäh. Mingi edasi, ma lähen minema. Ma lähen hakkad sees väärutama. Millega me tegeleme siin? Ma ei tea. Igal 6 haslime nagu, ei tea mis asjad, aga... Tegelikult, kui sa nüüd... Sa olid 18, ma vaatasin, sa käisid Ringvaates. Fantastiline intervjuu muidugi. Mis tookord küsiti? Ma ei tea. Samu asju. Seal oli, et nagu, ma isegi mäleta mingi, see selleks. Sealt küsiti ka, et noor poiss saad palju raha, et mis sa selle rahaga teed? Sa vastasid, et ma ei tea, et praegu nagu väga midagi ei tee. Nüüd on 4 aastat mööda läinud, mis sa teed selle rahaga siis? Tegelikult päris ausalt, ma siiamaani väga rahaga midagi ei tee. Peale selle, et ma ostsin Tallinnasse omale uue elamuse ja kolin Tallinnasse järgmine aasta arvatavasti. Aga üldiselt... Lahkud Keki rajoonist või? Kahjuks nii, jah. Kekk ongi Mähkarite rajoon. Aga Tähega Jõgeva vennad teavad, et Tähe on ikka see põhikoht, kus olla. Sealt tulevad legendid või? Sealt tulevad legendid siin Tähesse. Me ei tea midagi, millest me räägime. Arsti on Tähe tänav, on Sevakini tänav. Ma olen nii info. Kekk on Ropsi tänav. See pidi olema piinlik, sest ütlesid, et Kekk on nagu... Ei no siis, kui ta Ropsi tänav on, siis on okei. See on Jõgeva getona. Jõgeva gangsterid on seal. Ühesõnaga, sa siis nüüd ostsid korteri. Kas sa teed veel sellega midagi, kui investeerid kuskile, ma ei tea... Üldiselt minu raha seisab ja ma arvan, et ma kindlasti investeerin seda üks hetk, kui mul aega on, aga siiamaani ma ei jõudnud. Ja praegu see raha lihtsalt, kogu selle raha poolega sa nagu tegeled ise, et sul ei ole kedagi, kes võib-olla nagu suunaks, aitaks, ütleks, kuidas nüüd võib-olla oleks pargem teha? Teoreetiliselt on, aga ma väga ei kasuta seda varianti, et ma ikkagi hoolitsen ise oma raha eest ja ma olen ikkagi nagu päris adekvaatne selle kohal ja saan aru küll, mis ma teen, et ma ei ole see vend, kes nagu on mingi big spender, et ma olen rahulik.
mingi Porsche võiks varsti osta, ei või? Võiks tegelikult väikse, jah. Mingi sümboolselt Lauraga sõitma minna, Piritale päikseloengut vaatama, mingi Porsche äkki. Mõelda võib alati. Lihtsalt ei nagu boonus või see turna see võit on lihtsalt väike boonus. Väike siuke meele. Täna niimoodi tuleb elada elu. Täiesti peres. Tegelikult meil oli, see on siuke juba natuke siuke lihtsam küsimus ja siuke hästi palju vaatajad küsisid, et noh, vaata sul pannakse need setup'id sinna, et kas, kui palju maksab üks arvuti, millega teie mängite ja see kõik tuleb ju Faze'i enda poolt, ja iga klubi siis võimaldab oma meeskonnale siis arvutid ja asjad, eks ole. Kui palju üks arvuti, hea arvuti maksab teil, mida te kasutate? Mina ostsin oma praeguse arvuti eelmine aasta ja see oli ma arvan kuskil 3500, et sellega väga enam paremaks minna ei saa, kui ta CS-i tasemel mängida, siis Teie võtate siis alati enda arvutid ise kaasa, et teie enda hiired, teie enda käejärgi just, et kuidas seal nagu turnal on, et kas teile pantakse ette, kas teil on täpselt samasugused arvutid kõikidel, võib-olla klaviatuure, neid hiire võtad ise kaasa, aga just, et võib-olla see nagu muu tehniline pool, kuidas see on? Turniiridel on arvutid ja monitorid kõik turniiri poolt. See, mis me kaasa võtame, ongi põhimõtteliselt, mis meil laua peal on, et klaviatuur, hiiremaat, hiir, siis need nõpklapid, kui me oleme laval, eks ole. Et suuremad asju me ikkagi kaasa ei vea ja see on siis turniiride enda muretseda, et neil oleks kõik see varustus olemas. Aga monitorid on nagu, sa ütlesid ka, nende poolt providitud, iga päev siis treenite samasuguste monitoridega. Siis tegelikult monitor mängib päris palju rolli. Kindlasti mängib rolli, jah. See natuke sõltub turniirist, et meil oligi vahepeal nüüd käime ESL-i turniiril ja nüüd oli PGL-i Major, et monitorid olid veits, mingi teine seeria oli ja siis nagu värvid on veits teistsugused ja mõni mängi oli nagu ma ei harju ära sellega, et läheb veits aega. Aga see on see, mida lihtsalt peab siis ära elama mängijana, et kui natuke on teine monitor, siis pead sellega harjuma ja loodetavasti arvutitega kunagi ei ole nii, et ongi tõesti mingi aidane junnik. Tõmbab läägi sisse ja vaatab piksleid ühe silmaga. See on nagu minu arvutsi. Ei ole hullu, Andrei. Ühest klapist heli tule. Miks on paremas klapist heli tule? Ma ei tea, teie restart arvutil, ma ei tea. Tegelikult turniiridel on siis põhimõtteliselt sellised üldised lepingud, et neil on seal kirjas, et peab olema miinimumvarustus ja mängijatel peavad olema miinimum kõik nagu siis need standardid, et ongi nagu standardid, mis sa pead mängijatele siis olema võimeline andma. Ja enamus turniiri korraldajad siis jälgivad seda. Aga paljud mängivad tegelikult juba mingisuguste eraldi graafiliste settingutega, kus värve muudavad, mis iganes on ju. On see lubatud turniiril või see on ka midagi, mis on nagu... Jah, see on kõik lubatud, mis sa saad ise muuta, monitori värvid, kõik settingud, see on nagu su enda preference. Su enda värk, jah, et see on nagu sul enda mingid kossid ja värki, et samamoodi CS-is sul on enda kõik need värvid ja skinnid ka või? Skinnid samuti. Ägedad kinnid või? Ma pole ühtegi ägedat noa skinni. No kuulen, leiame sul ikka. Sul raudselt on. Sul on midagi üle või? Fännid saadavad midagi. Mul ei ole, aga skinnidest rääkides, see on tegelikult suht huvitav, et CS-is see skinni maailm on tegelikult räägilt suur, et ongi nagu inimesed, kes teevad mingi full time'ina, seda mingi tööna. Nagu treidivad, ja on skinne, mis maksavad 100,000. Wow. Ma küsisin, ma mõtlesin, hästi palju need kollektorid, kes siis koguvad neid kalleid skinne, need siis nii-öelda annavad mängijatele siis lainata mingid suureks turniiriks, näiteks majoriks, siis ma küsisin, mis kõige kallim skin on, mis ma saan lainata. Ja üks vend ütles, et üks AK maksab 500,000. Said selle ei saanud? Ja ma ütlesin, et ma ei julge võtta, keegi äkki must nimi ära. Päris haige tegelikult. 500,000. See on nagu NFT low-key. Ja kes ei tea, siis skin on, sul on põhimõtteliselt nagu relv on ju mängus. Ma arvan, et tegelikult kui me oleme nii kaugel juba podcastis jõudnud, siis inimesed saavad aru. Ja see vend ei kuule enam, kes ei tea, mis skin. Aga kui te olete nii tublid ja te olete jõudnud, ei tea, millest me räägime, skin on lihtsalt, sul on nagu mängus on relv, mis on siis lihtsalt default, sul on AK, sul on lihtsalt default AK relv ja skin on nagu see, mis sa siis saad osta. No värv või. Võib-olla mitte 500,000 eest.
aga sa saad osta nagu selle skin'i, et see on nagu mingi teist värvi ja sa oled nagu veits flash'im vend kui teised nagu. Saab ka 10 sendi eest. Saab 10 ja see on ikkagi 2 sendi. Siis sa oled rott lihtsalt. Ja sa ei lähe Majorile 10 sendise skin'iga. Sa oled see cheap fuck, vaata, kes ei, kõik teised vaata, mängid sama skin'iga. Kõik vaatad, et see vend mängib Face'is, aga ta on rott. Kuna mul on ka AK skin too. Mul on AK point disarray, slightly used. Slightly used. See on siis kõige kehvem variant, mis saab olla. See oli mingi 16 €. Vaps. See oli päris aus. Ma arvan, et nüüd see on tõusnud ka. Jõukas. See näitas jõukust tollel ajal. See on su investment, jah? Tegelikult sa investeerid, kui sul on skin'id endal käes, see on mingi määral investeering. Võib-olla kellelgi on kuskil mingi kaduma läinud kasutaja, ei tea, mis skin'id seal peal on. Sul on raudselt mingi stikker ka kuskil mingi aastast, ma ei tea, mis iganes. Praegu vaatas mingi, rahulik mingi pool. Kuule, palju, tegelikult rahvas küsis ka mitu küsimust, ühte sama küsimust, et palju sul Steamis tunde kokku on? No see on avalik info, ma ei tea, miks nad ise vaata. Ma ei tea. Aga. Kui puid lihtsalt. Aitäh sulle küsijana. CS-is mul on 15 000 CSGO-s ja 1.6 on ka mingi 5000. Et kuskil sipa 20 000 tundi oma elust. Sikke sümboolne. See on palju. Sa vist vaata, kui öeldakse see klassikaline see, et kui oled 10 000 tundi midagi teinud, siis sa oled masterinud. Sa oled masterinud. Yeah. See on double master. Double master. Ma tahaks sellest nüüd Face'ist ka rääkida, et kui sa nüüd liitusid tegelikult suht hiljuti alles. See võib-olla on isegi mingi siuke 4 kuud äkki või? Aasta alguses. Jah, et teil on väga hästi läinud. Kas isegi te olete ühtegi mängu kaotanud praegu või? No, üks vist tuli ette või? Üksikuid mänge me oleme kaotanud, aga kõik turniirid, kus me oleme osalenud, me ei ole kaotanud. Meil on 100% turniirides praegu. Võib-olla on hästi läinud või? Siuke rahulikult. Aga kuidas sa nagu ise oled tiimi kohanenud? Et okei, teil on väga hea run on, ilmselt te saate kõik tiimis ise sealt nagu läbi, aga just kuidas ise tunned, et kuidas sa oled nagu rahul selle tiimiga, kogu selle eluga, mis selle ümber toimub? Tiimis meil on ikkagi väga hea dünaamika, et ilma selleta me kindlasti ei võidaks nii palju, kui me oleme võitnud. Ja kõigil on nii sarnane iseloom lihtsalt, et me viskame sarnaseid nalju kogu aeg, lihtsalt chillime, käime söömas, see tiimi ehitamine, see on nagu suur osa ja meil läheb see väga hästi. Kas teil on nagu Face'iga juba tekkinud mingisugused sellised tiimirituaalid, mida te võib-olla enne mängi teete või te lihtsalt olete mingi, joo poisid, lähme notime need ennad ära? Lähme loputama. Lähme Robin koolitama. See on minu nali, Siim palus mul seda nalja teha. Robin koolitas. See on tegelikult, see on inglise kommentaatoritel on ka see, et nad rämedalt abusivad seda perekonna nime. Ja nüüd ütlevad Robin cool, kept his cool. Ja see on thing, jah. Mis teha, eesti keeles see ei ole nii lahe. Mis sa küsisid? Küsi uuesti nüüd. Ei, lihtsalt, et kas on Face'iga sellised rituaalid tekkinud ka või te olete lihtsalt lendate peale ja... No kui mäng algab, siis me ikkagi nagu tuleme circle'isse ja võtame ennast kinni ja treener, see on ka jällegi nagu treeneri koht, kus ta nagu pumpib meid üles ja viskab meid motilakke ja peame selle mängu võitma. Et see on meil alati ja siis ta viskab mingid kildumis, mida on mingid inside joke'id ja värki, et see on siuke asi on ikka, jah. See oleks midagi sellist, mis mulle nagu sobiks. Sa käid ja haibid vendi. Ütled, et see vend on, mingi vend tunneb ennast võib natuke sitast, räägid kui kõva vend, ma olen fucking kõige vend. Trash talk'id teisi. Ja trash läheb vastas juurde, teed mingid asju, vaata jätke ettesse, siis oma mehed ütled, sa oled maailma vend reast, keegi ei ole sest parem. Niimoodi see käib, jah. Jumala ausi. Mulle sobiks see töö väga hästi vist. Sa oled nüüd 2 tiimis mänginud. Kes on võib-olla sinu, ma tean, see on raske valik, kes on sinu selline isiklik lemmikmängija, kellega sul võib-olla kõige rohkem klapib, kes on nagu sinu lemmikmängija, kellega sa mänginud oled? praegu Face'is ma arvan, mul ei ole sükest mängijat veel välja kujunenud, aga üle aastat, Mausis mul on hästi palju liikmeid olnud tiimikaaslasi, et see oli meil pikk projekt ja iga aasta keegi vahetas välja peaaegu. Ja seal oli hästi tore, mul oli Sunniga, ma ei tea, kas keegi teist teab teda, aga ta on ka soomlane
ja paar korda isegi Eestis käinud ja ühe kord tema kokku saanud siin. Et vanasti, kui me turniiril käisime ja praegu ka, aga praegu meil läheb hästi niimoodi, seda ei ole praegu, et kui sa lähed turniirile, siis mängijad on nagu kahekesti hotellitoas, et siis oledki nagu paaris kellegiga. Ja siis ma olin Sanniga paaris ja siis ma olin suht noor mängija, siis 17-18 ja ta oli nagu siuke suht kogenud vend, nagu teab elust värki-särki ja oskas nagu mul nõu anda vahepeal, et ta nagu õpetas mulle elust iseenesest ja sellega mul tuli täiesti hea klapp temaga ja ma olen suht tänulik talle. Aga kes siis selline vastandlik küsimus siis, et kes on võib-olla kõige annoyingum? Tegelikult ma ei küsi, kui tiimisisene see ma ei hakka. Eks kindlasti on ka, kes on kõige annoyingum mähkar, vaata, kes su tiimis on. No, õnneks on nii vähe, vaata, viis venda, no, kes sa ei jõua keegi, ise sa oled see viies, vaata. Rops tahab tegelikult juba vastust, vaata. Aga võib-olla ma küsiks, kes nagu vastas tiimist on olnud selline siuke annoying mähkar lihtsalt, kes nagu kogu aeg kuskil nagu siuke huiab veits ja siuke vend mõtled, et kurat, et ma ei tahaks selle venna vastu mängida. On sul sellist? No CS-is on neid vähe. CS-is on nagu ma ütlesin, kõik on nagu hästi tuttavad. Lähme turniirile, siis kõik on ühes hotellis, saame läbi, kõik lähevad mingi peole kõik koos ja chillivad mingi lobis ja nii edasi. Et CS-is läheb meil hästi, aga on kindlasti mõni mängija, kes nagu siis enne mängu või mängu ajal nagu karjub mingid sõnasi ja üritab seda nagu pähe saada. Töötleb. Ja sellised on, et need võib-olla ongi hullemad, aga mul endal nagu ise nagu ei mõjuta, ma arvan. Vaata, näiteks, ütleme nii, vaata, see tase, kus meie mängime CS on, kas seda saab isegi tasemeks? Jaa, ei, see on tase, see on kõige madalam tase. Aga vaata, sa näitad vastas üle seda ülemvõimu, sa näitad seda, kui toksik sa võid olla, näitad sellega, et sa lased selle viimase venna maha enne. Siis tal on see kämm, vaatab üles. Ja siis ta lähed talle teabagima, vaata. Mis nagu tehakse sellist nii-öelda seal kõrgemal tasemel midagi sellist, et kui sa nagu justkui tahad vastast alandada niimoodi, et ta nagu kõik saavad sellest aru, aga meie ei saa sellest aru, vaata, et tehakse. Kas üks asi on olemas? See asi on olemas ja sellest saavad vaatajad ka aru. Ja see on see kõige lihtsam variant on see, et võidad raundi, lased viimase venna maha ja lased veel salvele. Kas sa oled kellegile teinud seda? Ma ise ei ole, aga mul on meeskonnaklaases ja on vastased, kes on teinud. Sulle või? Ma ei mäleta, võib olla, aga ma olen seda oma silmadega näinud, et Me lähme täna seda mängu mängima, Rops, ma teen sulle seda sama luban. Seda ei juhtu, ära muretse. Ma olen selle salve tihjaks. Sa oled see, kes on maas. Tegelikult on see, et me oleme siin juba poolteist tundi jutustanud, võib-olla hakkaks vaikselt otsi kokku tõmbama. Ma tahaks küsida sa nüüd jällegist kuskil Delfi või kuskil sa ütlesid, sealt küsiti, et mis sa 5 aasta pärast teed on ja sellest on juba siis 3-4 aastat möödas. Sa ütlesid, et vaatame, et kui CSGO on alles, on ju. On ta alles, on ju, väga hästi, su kõik praegult feisis. Ma küsiks nüüd veel, et mis sa nüüd 5 aasta pärast näed, mis sinuga võiks saama hakata? Ma ausalt arvan, et CS kuskil ei kao, et see on juba nii kaua püsinud, et ma arvan, et see lihtsalt areneb edasi. Võib-olla kunagi tuleb uus versioon välja, nagu tuli 1.6, et ma kindlasti tegelen selle alaga nii kaua kui võimalik, et see on mu soov. Kui ma pean mingi treeneriks hakkama, siis ma teen seda. Ma mängijana jätkalt ei saa. Aga jah, peale mängija on muidugi ka teisi. Paljusid töökohti siin alal, et loomulikult ma jätkan nii kaua mängijana kui saan ja ma arvan, et nii ka läheb. Ja jah. Sa mainisid korra, et kui ma ei peaks saama mängijana jätkata, siis ma hakkasin mõtlema, et kas nagu CS-is on võimalik ennast kuidagi vigastada ka või? Nagu kus sul mingi hetk on mingi, ma ei tea, käed mingi on lihtsalt nii krampis või mis iganes. Ma ei kujuta ette, mis nagu vigas. Ma küsingi, et nagu, kas on üldse siuke asi võimalik? Ma kahtlen selles, pole siiamaani näinud, et võib-olla see, et kui sa võidad raundi ja siis tiimikaasne läheb nii kõva fistpumpi, et või lõpp kaemata KO-b suga. Ei, aga ma pean ära mainima selle. Ma räägelt vihkan inimesi, kes räägelt kõvasti nukka annavad. Nagu, miks nukid?
sa rahulikult ootad, siis mingi meil Major oli siuke round, kus me võitsime roundi. Nukes on siuke A-sait, kus sa pead nagu alla hüppama. Ja me võitsime roundi, Rein võitis roundi sealt ülevalt. Ja siis pomm oli maas, ta pidi selle siis veel kahjutuks tegema nii-öelda. Ja Progi pani talle siukse ruska, et ta hakkas nagu alla hüppama, et hüppas sellest kohast mööda ja oli kutu. Et ta vastast ei olnud, ta kaotas roundi. No näiteks Andrei Zavakiniga mängisime Türgis, te võib-olla ei ole seda lugu kuulnud, Andrei rääkisime. Mees kuule seda. Mängisime Türgis CS-i, läksime kohalikul sinna sellesse internetipunkti. Üli ratchet place'id, aga odavad. Räme ausad. Ja mängisime CS-i, me olime 5 tiimis. Mina, Andrei ja siis üks tüüp oli meil veel kõrval ja Kassu ja Šurik olid meil selja taga, mängisid 2 arvutus kõrvuti. Ja saad aru, Andrei vist jäi üksinda lõpus ja sai surma. Ei, mul oli klatš. Aga sai klatšinud ära? Mul oli klatš 1v3 ja klatš on see, kui sa viimasena tiimi liikmest jääd nagu siis oma tiimist teed ellu ja sa pead mingi vendade vastu põhimõtteliselt raundi võitma, eks see on klatš ja siis tavaliselt oli klatš or kick ja poisid ütles mulle klatš or kick, mul oli see gamer mode tuli sisse ja tegelikult oli jumala safe ka, meil oli nagu jumala meil oli mingi 13-6 oli meie kasuks või mingi 12-6, mingi siuke jumala safe oli, isegi parem siis, ühesõnaga. Ja see poisid ütles klatšer kikkis, ma mingi 2 venda notin maha ja siis kuskil põhimõtteliselt tapiti ära. Ma läksin ketosse, aga see oli siuke semi, onju. See oli semi ja ta ei läinud täiesti, ta oli nagu mingi... Ma olin mingi nagu siuke, sest seis oli hea, vaata, selles suhtes ikka, onju. Ja siis ma olin mingi, hakkasin nagu rusikaga vastu lauda lööma, onju. Ja siis ma tegin nagu siukse liigutsa ja siis ma jäin nagu siin nagu võtsin hoogu maha ja siis ma tegin nagu siukse... Natuke tugevam. Okei, siuke... Jah. No siukse löögi aine. Ja siis järsku minu arvuti, Robini arvuti ja Nilsi arvuti, kes meiega koos mängis. Kõik blackout, kõik läinud. Ja siis ma mingi, mis toimub? Mingi, Šurika mingi, poisid, kus olete? Vaata. Kass on mingi, mis tegelete? Siis ma mingi, me ei saa käima ka. Vaata. Siis panime käima, siis me ei saanud mängu sisse. Ja lõpuks jäi mäng viiki ka, no. Nad 2 mängisid 5 vastu. 2 mängisid Kassu ja Šurik mängisid 5 vastu. Said isegi 1 raundi võidu. Ja me jokisime, saime viigini. Ma aitäh seda Šurik. Mõtle Majoril, finaalis niimoodi. Vahetad full blackout. Ei, ma tean väga paljusid vendi. Robste, sina oled tegelikult ju suht rahulik mängija. Sina ei ole ju selline, kes võib-olla nii palju rage'iks. No veel mitte. Veel mitte. 10 aasta pärast on. Hakkas samamoodi. Ei, positiivses mõttes kindlasti, et mitte rage, aga no nüüd, kui me Majoril võitsime neid suuri raunde, mis olid tähtsad, siis kindlasti nagu oli suur hype, et siis kindlasti olin elevil, jah. Bro, sa klatšisid siukseid asju seal, ma ei taha teada, mis pulss oli, no. Kas sul reaalselt pulss nagu tõuseb siukestel momentidel, siin oli paar kuud tagasi oli ka mingi turna, mis te võitsite, kus oli mingi, sul oli ace klatš oli lihtsalt. See oli päris naasti joos, no. Aga kas sul nagu endal sellistes olukordades nagu pulss tõuseb või sa ikkagi sa oled teatud kui nagu rahulik mängija, kas sellistel momentil ka oled rahulik? Pulss tõuseb kindlasti, ega seda on aru saada. Eriti kui oled klatšis, et siis on see moment, kui on vaikus, mitte keegi ei räägi, kõik on nagu sinu peal. Ja kui rahvas on vaikne, siis sa tunned, siis ei ole vastast lähedal, vaata. Sa nagu tunned, kuidas süda nagu natuke hakkab kiiremini lööma ja tunned, kuidas võib-olla peas mingi tuleb rohkem veerid ja värki. Et siis kindlasti nagu seda on tunda. Kui üks küsimus veel võib-olla enne kui me hakkame lõpetama siin, et kui kiiresti sellisel tasemel antakse üksteisele informatsiooni ja kui palju sõnum kasutatakse? Et ei ole see, et I saw one guy in banana behind the box. Nagu sa oled asjast valesti aru saanud. Kui sa surma saad, siis sa enne ropendad sitaks. Sa kuidas ma surma sain? Ja siis hakkad rääkima alles. Ja siis mehed küsivad, et kus oli? Kuule, ta oli seal äpsis vist. Mees on juba mingi kuradi 10 sekki varem kuskile mujal ära liikunud. Ammu ära plantinud ka juba. Aga kuidas antakse sellist informatsiooni? Mida öeldakse? No konkreetselt pikki lauseid ei ole kindlasti, et ongi nagu öeldakse siis nagu number, arv,
keda sa näed, kas 1 või 2 mängijat ja siis nagu asukoht, et ja meil on nagu asukohad ikkagi nagu ära kaardistatud, et enne see on põhimõtteliselt esimene asi, kui ma tiimiga liitusin, siis noh, CS-is ongi nagu 7 mäppi ja siis kõik mäpid me käime ükshaaval üle ja kirjutame üles, et selle koha nimi on see ja mõni koht on nagu dildo ja nii edasi. Teate küll, et ja noh, kui sa mängid laval, siis kindlasti mingit rage'imist nagu üldjuhul ei taheta näha, et see on ikkagi nagu tiimi mentaliteet, et sa pead nagu mängus püsima ja ei tohi nagu lauda tõisma hakata, et see kohe demotiveerib. See mõjutab kohe tiimi hinge ja noh, maksimaalselt, kui sa oled kodus ja on mingi online märk või treenid või midagi, siis nagu okei, siis keegi ei näe, vaata. Et siis sa nagu ütledki, et noh, saad surma mingi ülihalb moment oli, oled nagu räigelt kettas. Ja siis ütled info ära ja siis mutled oma mikrofoni ja siis peksad oodalus. Oota, kui nagu spetsiifiliselt see tegelikult ära on jaotatud sul, ma ei tea, kas see infimapp on ja sa noh, kuni nagu terro saidini või selle spawnini välja nagu kõik kohad on nagu karistatud tegelikult või? Kindlasti jah, ma arvan, et enamus siuksed nurgad ja kui on mingi suurem ala, siis me teeme ikkagi jaotame nagu tikkideks ja et põhimõtteliselt see, kus see mängija on, siis umbes ma arvan mingi paari meetri ulatuses on igal kohal kuskil oma nimi. Banaan on ikka banaan ja võib-olla Banaanis on jah, meil banaan on üldiselt banaan, et kui me teame, et keegi on banaan, siis me ütlemegi, et one banana on ja. Aga kui näiteks mina seal mapi osas ei mängi, aga kui meil tiim siis läheb banaani võtma nii-öelda, siis meil on ikkagi kõik need nurgad ja kõik need nüansid seal oma nimega, et ma lähen siia nurka, sa oled siia nurka, viska mulle see flash, et meil on granaatidel ka kõik omad nimetused, et need peavad olema. Meil on mingi 5-10 erinevat flashi, siis igal ajal peab oma nimi olema. Nagu vaatajatele ka selles suhtes, me räägime ikkagi, ma ei tea, 7 mappi ja ma arvan vähemalt 50 kohta tegelikult, mis peavad siis nagu nimeliselt iga hetk peas olema, et see on tegelikult päris meeletuna. Palun ütle, et kui te Dusti mängite, mis on minu lemmikmäpp, ilmselgelt ma olen nagu et palun ütle, et Carrigan praegu teile ütleb Rush B. On sellist asja professionaalsel tasemel? See on siuke momentumi värk, et ikkagi meil on ma arvan, et meil praegu B-Rushi päris ei ole, aga meil on siuksed nagu, mis on nagu siuksed plahvatuslikud, nagu, et on nagu vaikus ja siis siuksed kõik liik lähevad. Aga kui me juhime mingi räigelt või Carrigan lihtsalt nagu siis nagu võib tulla siuke lihtsalt momendi pealt, et ta või B-Rush ja läheb lihtsalt kõik lihtsalt jah, ise mõtleme välja mingi 10 sekundi jooksul, ma viskan selle, sa viskad selle, ma olen ees, saad teisena, kui tuleb molo, siis ma viskan tossu ja nii edasi. Mul lihtsalt eile mängisin Dusti ja siis mingi oli just see raundi alguses sul on mingisugune 10 sekki, mis iganes seda pausi või noh, see kus aeg maha ja siis mingi venane küsib, et no Tim, et what we do? Do we go short, do we go long? Ja siis mingi vend, Rush B. I like this, let's go. Ja siis läksime B-sse ja saime kõik surma. See on sellepärast et kui sa üritad mingi tullu taktikat panna, siis võib-olla asi läheb segaseks, aga B-Rush, kõik 5 saavad aru. See on nagu terve meeskond läheb. Ei saa, mingi vend jõuab ikka sinna B-tunnelisse, siis jääb seisma või teine mingi läheb tunnelisse alla, vaat saad mingi bro. Kas sa nagu aru ei saa, et sa pead rushima? Või siis viskasid flashid ära ja vend jääb sulle ette seisma. Ootab lihtsalt. Kõik 4 venda selja taga mingi. Ühesõnaga, ma arvan, me võime vaikselt lõpetada. Ja sõbrad, me oleme CS-i mängime nüüd Ropsi. Me nüüd jätkame siin kohal. Meil on tegelikult, kell on 10 õhtul, aga meil on 2 stationit valmis pandud. Ja meil on siin umbes 1, 2, 3, 4, 5. Spike on ka kohal. Eesti alguse parim CS mängija. 1.6 mängijad. Ma loen uuesti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 mängijad, kes nagu on CS-i mänginud ja me kõik hakkame proovima siis Ropsi vastu 1 või 1 teha. Ma ei tea, siin pole varianti ka. Ei no mina ütlen, et mul on.
kuule, sul on võimalus siis, kui Rops monitori kinni paneb. ma tegelikult peab mingi handicap'i tegema, Rops on selle püstolitega, me oleme mingi rifle. Siis ega vahet ei ole, siis on ikka one tap ja GG. Ühesõnaga me hakkame, meil on 2 station valmis pandud, me teeme siis teisele kanalile, teeme selle video ka, veits võtame üles, vaatame, mis saab. Aga muidu, Rops, aitäh, et tulid. See on tõesti väga fucking OP, mis sa tegelikult maailmas teed. Tõesti, sellest väga palju Eestis ei räägita, mis tegelikult mind sitaks ketasse. Mingi kuradi räägitakse, nagu me siin enne mainisime, mingi kuradi Anita Sibula, mingi kuradi kullakaevamistes, mingi sükst pasast, aga, kahjuks küll, sõbrad. Aga tõesti nagu, et lahata, mis tegelikult nagu millega siin kõrval istub poiss tegeleb, seda väga nagu ei tehta, sellest võiks rohkem olla. Ehk siis ma ütlen enda poolt, poiste poolt, ma arvan kõikide meie vaatajate poolt, see, mis sa teed, on fucking kõva. See, et sa nii kaugele oled jõudnud, see on veel kõvem. Ja mis seal ikka tulevikuks, hoia Eesti lippu kõrgel, hoia Jõgeva lippu. Eelkõige Jõgeva lippu. Jõgeva lippu ja kõrgel. Never forget where you come from. Ja ega midagi, ma tõesti suured tänud, et sa tulid, leidsid meie jaoks aega. Ja meil on ääretult hea meel reaalselt, et sul läheb nii hästi, et sa oled selles maailmas sees, teed seda, mis sulle meeldib. Suurim au oli sinuga kohtuda. Ja tegelikult siia lõpetuseks siis Hanna tegi väikse joonistuse ka. Ma palusin teda paar tundi enne teha, kuule, tuleb Ropstana küll, et tee mingi üks väike joonistus. Ja siis ta tegi. Vaat seda, see võiks träkse tulema või? Sükse asjana. Andrei on taga relvaga, M4 on näppude vahel. Mina olen ees granaadiga ja saan selja tagant. Ropsil on full outfit selja. Väga vinge. Ja siis tehti paari tunniga valmis. Ja selle me siis prindime välja sulle pärast ja anname sulle, sa võid selle prügikasti vigilevsid. Ei tohi, reaalselt. Sa pead ära. Ühesõnaga, selle me anname sulle kenasti. Ja kuule, meie aukülalise ka, Mihkel Ega sulle. Mikko, aitäh, et tulid. Oli meeldiv tõesti. Ja egas midagi. Aitäh, et kuulasite, kuulake meelde edaspidi Spotify's, Apple Podcastis, subscribe'ige YouTube'is ja egas midagi. Aitäh Ropsile, teeme aplausi. Väga chill on. Muidugi, väga chill, kuulasite mehe sõnu, tulge veel, kes siin meil on siin Eestis. Teeme Mihkile ka juba aplausina. Jaa, Mihkel! Aitäh sõbrad, et kuulasite ja vaatasite. Ciao, paka. Ciao.